Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Ki bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No gusta e huevo, no gusta e bacon, hasta sausage. Ey, suse, e pancake awor. Shita pa ta sende, completo, hente, servicio, lihe. Desayuno cu sabor traha cu amor. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No TVO, breakfast di Wendy's. Shete pa esun, e mihó breakfast na mundo, Wendy's tine. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te di mas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Las pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi to. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Gané. Loto 5, Katochi 1, Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira I Airtec so tinele. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. When building is your mission, Kooyman, make the right decision. Kooyman, we got everything you need. Kooyman, open seven days a week. Kooyman, your one-stop destination, from hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman, there's always something to do. Aruba un feliz merdia, un bon siman pa henter e pueblo di Aruba. Nos ta kla pa kuminsá ku e notisiero un biaha mas. Gradisiendo Dios pa un otro dia. Pidiendo Dios forsa pa e resto di e dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome un bon probecho si bo a kome kaba. I si bo ta buskando algu di kome, mi tin e restaurantnan kla pa bo. Mi ke rekorda bo ariba Red Fish ku ta keda ariba Sasaki. E ta será awe si djaluna. E ta será awe djaluna. Mañana ta habrí ku un bon kalkó krioyo, un bon filete piská, piská hent'é. Tur esei mañan. Aroneis, Food Express den Lifeng Supermarket. Ey, tene aki, pa djesun florin ku sinkuenta sen, bo kuminda ta warda bo, bo tayó di kuminda. Bo dilanti, nan ta sak'é, loke bo pidi ta pone den bo tayó, anto bo ta kom'é den outo, kom'é na trabou, kom'é na kas, unda ku bo ke bo ta hib'é. Esei ta Aruneis den Lifen, den Kaya Betico. Despues di pump di gasolin den Kaya Grandi, na bo man robes bo ta haya Lifen. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, den combo of su so. Drive-thru y restaurant di Wendy's ta warda bo. Kowloon Restaurant e restaurant chines mas popular na Aruba. Bo tin gana di come un bon fried rice ruman? Ay ay ay, bai seka nan. Bai seka nan! Bisa nan dabo un bowl di fried rice, banda di cuminda cu bo ta pidi, anto bisa nan e cuminda sake cu batata. Por ehempel un cut small, masha dushi mes, un binti trinta, mi ke bo purbe. Bisa nan tene, spita pa mi di binti trinta. Pasobra e ta bon ruman. E 203, tremendo. Steak a la parrilla, campeon. Hermano, bai pidié. Bo ta pidi ku batata, anto bo ta dabo un bowl di fried rice. Esei ta na Kowloon, 582 49 50 i bo por pasa kome tambe den nos dining room. The Grand Fish Seafood Restaurant, epa, nan special ta ei tur dia. Tur dia di di djaluna Te ku djasabra. Djasabra tambe nan tin special. Tende, bo ta pidié te ku tres or, nan tin special. Bo tin un special di binti un sinkuenta, un di djeshete sinkuenta. Pero diferente kuminda, abo ta kis kua bo ke. Ke bai tin un variashon den nan special. I esei ta na The Grand Fish Seafood Restaurant na Coral Plaza, dos ochenta djesinku djesinku, yama awo. Subway, eat fresh eat healthy, salada. Sop den diferente tipo di pan horná den Subway mes. Wrap! Tende, bo ke baha peso pa fin di aña? Bai kome Subway. Saludabel, fresko, manera bo gusta. Bai p'e. Subway, tur kaminda rònt di nos isla. Café Amarili, Sto Barubiano, nèt pa nòrt di e retorno di Ponton, 583 1889, Yama pidi bo Sto Barubiano. Marina Pirata ta habi seis ora we tardi. Ey, mi ta invita bo pa bo sinta riba e pir trankil na Marina Pirata seis ora na adelante, disfruta di e baha di solo, saboreando un bon piská, un bon plato ku nan ta prepara pa bo. Esaki ta sekreto di Didi ku Ricky, e sekreto di e menu di Marina Pirata. E five star soup t'esey tin Didi Donker na bida. Kere mi. Ta su cabey so bira blanco, pero e homber ta fuerte. Ta cana riba tres pia pa bo sa. Esey ta Didi mi amigo. Asina ta e cuminda cu nan tin enan ta tremendo. E pica siboyo tambe ta tremendo. Aruba su loteria ta keda parti placa be pueblo. Aruba su loteria, 75 mil florin, loto di dia. Esey ta premio djawe cu dos florin bo bo gane. Loto 5, 150 mil florin, cu 4 florin bo por gane. Mini Mega Plus pa mañan, 400 mil eldo. E koki ta creciendo ya, mi ta den wega caba. Mi ta den wega te Ku djaweps, pasobra mi ta kumpra e ful siman, djabierna pa djaweps. Djabierna mi ta bole kumpra. Asina ta ku Aruba su loteria i bo tambe meresé di gana. Kòrda riba e Instacash na bo rebendedó preferí bo ta kumpr'é i e mashin mes ta saka e ganadó mesora. Esei ta e Aruba su loteria i tambe hunga bo katochi, bo lucky tree, dal bo multi X, multi X riba dje i ora bo gana bo ta gana mas plaka, bo ta multipliká bo premionan. Aruba mi ker a bisa bo tambe ku Marichi Printing ta kla pa print shirt pa kualke partido politiko. Nos tin paso nos tin e kolo di bo partido. Si ta ros bo ta, si ta blanko bo ta, si ta preto bo ta, bruin, blou, kòrá, berde, gel, no ta problema. Marichi Printing tin e shirtnan pa bo. 586 8989 tur size y tur color. Eden Garden ta habri ochor, ochor di mainta nan ta habri. Pero awe djaluna nan ta sera. Mañana ta habri trobe. Hardcore Fitness Center. Bo ke hasi ehercicio? Cinco di marduga nos ta warda bo na Hardcore. Bin hasi ehercicio. Tur machine tin pa bo train tur parti di bo curpa. Sha Wilson Moore, shete 37 39 39 ta e number di telefon di Sha Wilson Moore. Nos ta tint glas di auto, tint glas di oficina, adultonan mayor ta haya extra descuento. Nos ta bende bo seat cover den style pa lanta e style di bo auto y pa proteha e stoel di bo auto. Ha traha un afspraak, shete tres shete, tres nuebe tres nuebe. Bingo Aruba! Ambiente di bingo! Hendenan a bolbe gana miles di florin den fin di siman. Y con cu Bingo Aruba. Bingo Aruba tur djadomingo abo por hunga bingo di Bingo Aruba. Hunga bo bingo y gana placa. Cumpra bo teken di bingo, Setco Boulevard, Setco Esoville. Set ku kaya grandi, pa asina bo tambe gana plaka. Serbes Balashi, tapa kòrá, e mihó, esun mas gustá, esun mas bendí, tapa kòrá, Serbes Balashi, nan gust'é. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, kuminda pa bo maskota. Esun ku e kachó ta laga e tayó bashí na momento ku bo pon'é den su tayó. Dog chow. Ya, Purina. I tambe freskis pa e pushi. E pushi tambe mester kome bon. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamento. Esei ta Lucho Towing, 593 41 25. Laboratorio Familiar kier pa bo biba salud. P'esei bo tin ku bin test bo sanger serka nos. Nos tin un awor aki un test general ku bo ta hasi i ora bo ta hiba e resultado na bo dòkter i bo sa kon ta ku bo situashon. Ta manera ku bo ta hasi un check-up, ya, un service ku bo ta hasi meskos ku outo, bo ta bin serka nan i nan ta yuda bo. Test di sanger pa kolesteròl, triglicerides, pa prevení diabetes i tèsten di suku, pa prevení malesanan di tripa, tèsten di sushi, orina, tur e konan ei nos por hasi pa bo. Wen Creek, Crystal y Seaport Casino, e casino cu abo mester bishita. Sí, e casino cu abo mester bishita. Pa un bo wega di Messi, bo wega di jackpot. Turistanan tambe ta bishit'é tur dia. Molen ta warda abo te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Y corda riba e truck, e truck di molen. Pafó den cuminda dusham, di dies or di anochi caba, e truck ta habri. Food Fair di Birkenstock. Bo ke bo traha un slof? Awel, e ora ei mi ta invitá bo pa bo pasa na Birkenstock Store riba L.G. Smith Boulevard. Bonita slof, bonita sandalia, Finn Comfort, Birkenstock, Caprice, tur e sapatonan aki i nos ta traha profeshonal. Nos ta midi bo pia pa duna bo e size korekto pa e no molestiá bo pia. Backstage Salon, Dòkter Henriquestraat tambe ta warda bo. Anto mi kier a bisa bo ku einan bo ta haya e spa. E spa pa bo pia, e manicure, e pedicure, tur ta posibel aya na Backstage Salon. Ey, tene aki, pa fin di aña, bo tin ku kuminsá prepará kiko bo ta bai kumpra i regalá bo klientenan. Anto mi kier a bisa bo ku bo tin ku bai na Pepe Margo. Ademas ku bo ta haña un tasting di e rum, likeur, etcetera, ku nos mes ta produsí bo dilanti ku nos destileria profeshonal. Mi kier a bisa bo ku bo por kumpra un bòter tambe, regalá un ser kerí di bo. Un bunita presentashon. Esei ta e regalo pa fin di aña. I ta un bòter di Pepe Margo. Bishitá nan pa riba e Wadi Polis bieu na Wilhelminastraat 46. I si bo ke hasi un aktividat, tambe ta posibel na Pepe Margo. La Hacienda Mall ta habrí ku su restaurantnan i convenience store, jewelry i tambe souvenir. Pasa serka nan un rato den e área. Dòkter Peter van der Linden, abo ke hasi un operashon, bo ke decha bo nanishi, bo ke lanta bo pecho, bo ke ahusta bo pecho, bo ke hasi tummy tuck, liposuction, kòrta vèt, ruman, esaki ta e hòmber, esaki ta e profeshonal, esaki ta e dòkter ku eksperiensia amplio trahando tantu na Brazil i na Colombia, dunando servisio komo yu di tera awor tambe na Aruba. Bishit'é, e ta warda ariba bo. Traha un konsulta, 699 0499 ta e number di telefon. Em, Shonan kora bon ku Betan Bali, Betan Bali ta warda bo. I Betan Bali ta kla pa prepara bo Christmas dinner. Bo Christmas dinner, Betan Bali ta kla pa yuda bo. Nan ta risibi reservashon for di awor di kaba. E ta keda un restaurant patras di Royal Plaza. Anto mi kier a bisa bo ku e ta kosta 75 florin. I di diferente kuminda ku bo por kis. Reservá awo, dos ochenta, sero kuater, kuarenta. Esei ta na number di telefon ku nan Christmas menu pa abo. Shon na La Moderna, tene aki pa bo bisti fin di aña, bo mester pasa La Moderna. Aktividatnan ku ta bai tin djawo pa fin di aña, bo mester ta bon pegá ku pañanan di La Moderna. La Moderna ta warda bo den Kaya Grandi. Tende, hende homber i hende muhé, kurpa grandi, kurpa delegá, korpulento, delegá, kòrtiku, largu, yòn, edat adulto, nos tin bo paña pa bo na La Moderna. Nos ta bisti henter famia, shownan. Esei ta na La Moderna e pakus de pueblo. Tambe un 25, esei ta e number ku e adulto mayor por yama pa haya sa unda tin aktividat pa nos grandinan i bo ta kombersá ku nan tambe. Wington Home Center, Bo ke hasi kambio den bo kas pa fin di aña? Bo wasbak pa baño, kashi pa baño, wasbak pa kushina, kashi pa kushina. Tambe bo por haya bar di quartz stone, marmer òf granit. Tambe nos tin pa bo muebles masha bunita mes. Nos tin un layaway plan, paga poko poko, un prijs nos tin. Nos no ta bisa bo e kosta mil, anto bo ta paga interes. Un prijs e tin shownan. P'esei, pasa bishita nan un rato na Wing Tun Home Center ku ta warda ariba abo. I tambe tur kos, tur tipo di tayó, tur tipo di weya, pa tur tipo di kuminda, tur tipo di glas, bo bar, restaurant, pa bo kas, etsetera. E kelkinan pa e shampaña di fin di aña, bo ta hay'ei nan na Wing Tun Home Center da Rudolf Arendstraat, bani Top Car. Tambe. I manera bo a bisa bo, Cool Squad ta na San Nicolas i nan ta warda bo pasobra nan tin e airco ku bo ta buskando. Nan tin un special, bo sa luna di november ta Black Friday month. Anto e ora ei nan no ta warda e temporada di nan no ta warda e temporada di e dia yega. No! Henter luna ta Black Friday na Cool Squad na San Nicolas. Unda mas bo ta bai un airco pa 625 florin. Unda bo ta hay un airco di 18,000 BTU pa 929 florin. Unda mas bo ta hay un airco di 24,000 BTU pa 1,329. Niun caminda, papa. P'esei mi ta invita bo pa bo pasa, pasa na Cool Squad na San Nicolas, ok, y cumpra bo airco. Nan meta delivery pa bo. Auntie Anne's Ey, november tambe nan tin special. Cumpra bo pretzel di almond of bo pretzel di rasenchi, rasenchi y nan tin, bo ta haya mesora un regalo. Cumpra un di almond, haya un di dos. Cumpra un di rasenchi, haya un di dos. Esey ta na Auntie Anne's na Alhambra. Tremendo pretzel. Bo ta haya tambe di pepperoni, jalapeño, etc. Busca di bo awe. November deal. Y no lubida e lemonade sabroso. Candle oil, e mihó azeta pa bo motor di auto, motor di boto, pa transmission, gear oil, etc. Bòter kòrá, taba preto. Esei ta candle oil, e mihó na mundu, ruman. Candle oil ta hopi aña e ta eksistí kaba. Kòrda ku na Super Do It Center bo por kumpra bo paña. Bo ta bo tin gana di bisti paña nobo? Awèl, bai na Super Do It Center na Shaba. Einan bo ta haya paña pa bo lusi pa kualke momento. Bo ta bai einan, bo ta haya bo jeans, bo ta haya bo blusa, kamisa, polo shirt, tur kos. Tanto pa hende homber y hende muhe, pañanan bunita, pasa bishita nan na Super Do It Center na Shaba cu ta warda ariba bo. Bekwil Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba, ke weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra, sorteo di diario, Super Four, Super Five, Tur bo por haya ku Bekwil Lottery. Ecotec tambe ta warda bo! Ecotec! Ecotec ta warda bo ku e baki sushi grandi. Tene, bo tin esun di 20 yarda, 15 yarda, 10 yarda, depende kuantu sushi bo tin. Nan ta pone baki i nan ta bin busk'é. Esei ta ku Ecotec ku ta warda ariba abo awe. Ecotec! Pasa bishit, yama nan pa nan bin trese e baki pa bo. Taco Bell! Ey, sabroso! E fast food di mas dushi esun di mas barata y come bon! Esey ta cu Taco Bell. Na playa bo ta haye, na Kinikini Building patras di Corte. Riba Sasaki tambe nan tey. Y tambe na Noord bo ta haye tambe cu drive thru y restaurant. Santa Cruz tambe, drive thru y restaurant. Sasaki drive thru y restaurant. Bin come bo chalupa, bo hard taco, bo soft taco, bo quesadilla. I tambe bo flauta. Kumpr'é den kombo, haye ku batata i bai kuné. Kòrda riba e sous pika sabroso ku nan tin pa bo den e sakito. Autocar, outonan eléktriko, outonan di koriente. Auto ku ta drai sin gasolin. Laga bo spar bai gol. Esei ta na autonan di All To Car ku ta keda riba Eddie Smith Boulevard. Bin test drive laga nos sera bo deal pa bo. Dolce Express, Hermano, abo tin gana di kome pasta awe? E pene, e linguini, e fettuccini, abo mes por krea bo mes un pasta. Abo mester sa kon bo ta hasié. No ta problema. Esei ta na Dolce Express na Palm Beach, pariba di Local Store. Yama nan awor, nan ta habri for djesnor i piko bai ariba te ku ora nan lacha anochi. Bin, bo tin gana di kome pasta? Yama nan 566 35 85 i nan ta prepar'é pa bo pasa buska. Kampion, tin bo piská pa bo, hermano. Sí, ey, e hendenan tur dia ke kome piská i tur dia ta yega piská fresku na Kampion. P'esei mi ta invitá bo pa bo pasa na Kampion, buska bo mochi di jampou, mochi di jampou ta warda bo, mochi di pargo, piská kòrá na mochi, mochi di brazí, mochi di dorau, e mahi-mahi, nan tin piská kòrá di plato, Tur tei na kampion. Bo tin gana di kome piská fresko? No duda ruman, yega na kampion bai ku bo piská ku ta warda riba abo awe. Nan tei pa asina abo kome bon, kome bo piská sabroso. Em, Aruba laga nos kuminsá ku algun informashon. Ora bo na kampion di siboyo pika temperá, banana, tur kos bo ta haya. E e hariña pa bo hala bo funchi di biaha. Mainta shete ora i meia ora bo yega, e pastechi, e kroket, e hamburger, e ham and egg, tur ta warda bo. Ey, bo skina tin tambe pa bo? Yambo. Awor ki a kabi yega, yambo fresku, yambo fresko. Ok? Bai buska di bo. Konkomber chikito pa stoba. I tambe yambo. Awor nan kabi haye. Yambo fresku. Bo bo tin gana di traha un kome yambo, wèl, na kampion bo ta haye. Shor di dianan aki, mas i mas nos ta bai tin algun entrevista politico cu ta masha importante tambe pa abo na final saca bo conclusion. Awe ta dia cu nos ta entrevista sernan femenino den politica. Awe nos ta cuminsa prome cu tur cos cu Jennifer Arends Reyes. E no ta un cara desconoci. E tabata caba segun mi cuatro of ta ocho aña, ocho, ocho aña den Parlamento di Aruba. E ultimo shete añanan el a e ta bek den enseñansa, e ta un persona, un profesional den enseñansa, dunando educacion na Colegio Arubano. Ke men einan ta caminda cu e ta par di aña caba, ke men e tin un conocemento amplio den loke ta enseñansa na Aruba y a dicidi un biaha mas di ta ariba e lista cu semper era representa den Parlamento di Aruba pa ocho aña largo. E ta bek riba lista di avp y e ta hunto cu nos den studio awe pa e bay combersa cu nos un rato y conta kico a pone cu e ta bek Pa e elekshon di dia seis di desèmber. Jennifer, felis mèrdia, kon a bai? Felis mèrdia Speed, kon bai? I na tur esnan ku ta siguiendo nos via bo medionan sosial i tambe via radio. Bèrdat, sigur sigur. Tambe un felis siman, pasobra nos tin un siman nobo ku yen bendishon. Simannan drùk pa Aruba, pero sumamente importante, sigur. I mi ta kere ku lokual Speed a menshoná, En berdad mi a sirbi pueblo como representante den parlamento na aña 2013, e tempo ey te cu 2021 y di 2021 en berdad mi ta bek na scol te cu 2024. Pero ta asina durante e transcurso di añanan cu mi a sirbi pueblo como parlamentario pa nos digno Pueblo di Aruba, bo ta sinti e ta un yamado, Speed. Bo ta traha pa Aruba y mi ta kere cu semper mi a traha pa Aruba cu curason, pa nos muchanan, pa nos hobennan, pa turismo, economia. Si mi ta den Parlamento of no, semper mi ta sinti cu mi a sigui traha pa Aruba. Pero e biaha aki bo ta wak desaroyonan den pueblo, bo ta wak desaroyonan riba bo isla y ta facil pa keda na banda y critica. Pero mi ta bisa tòg ku ya nan a aserká mi naturalmente sí, paso e partido ta sinti ku nan mester di mi i mi ta kere ku pa lokual ku mi kier tambe yuda mi pais, e kombinashon ei i e ideologia tambe di Partido di Pueblo Arubano, avp, ku ta traha pa Aruba, a hasi ku un biaha mas mi ta riba lista di avp. Kiko bo ta hasiendo na e momentonan aki? Kon bo ta drentando e komunidat? Kiko bo ta sintiendo seke hendenan? Kon nan ta risibí bo? Sí. No, Speed, e ta impreshonante pa wak lokual ta pasando na Aruba. Dus di loke ku mi a laga atras. Aruba a bai den un deterioro hopi grandi, pa locual cu nos ta wak cu ta pasando na Aruba, mamanan soltero cu yiunan ta biba den auto pasobra nan no tin coriente, casnan sin awa, pa menciona algun di e bo ta bisa situacionnan tristo cu ta pasando aden. Muchanan cu no ta bayendo scol pa motibo cu nan no nan no tin e informacion of nan no ta yega na e instancianan of cu ta impedi nan talves un of otro motibo financiero, ta situacionnan cu nos no por permiti na aña 2024 ta pasa den den un pais asina rico den e sentido di desaroyo, anto nos pueblo ta sufriendo. Hopi hende grandi nos a bishita tambe y mi no ta un politico cu ta pita, saluda y core bay. Mi ta sinta i skucha di bèrdat lokual ku nan tin pa kompartí ku mi i di bèrdat e storianan ku nan ta konta mi i kompartí ku mi ta hopi tristo ku nos ta pasando aden den aña 2024. I awor aki kiko den ki área bo ke bai focus? Sí, bon, Speed, pa mi ta hopi importante si pa un polítiko sa di loke ta papia. I mi ta kere esaki den mi kaso no ta diferente. Mi, ya, mi estudio ta basá ariba e parti di edukashon, enseñansa, esei ta mi core subject. Pero durante transkurso di aña, ocho aña den parlamento, naturalmente tambe bo ta haña un tipo di formashon. Den e sentido ku bo ta miembro di komishonnan, bo ta partisipá na diferente kongresonan afó, Tanto Latinoamerica tambe, parti di Reino, na Hulanda, bo ta haña un tipo di formacion tambe, pa locual ta encerra e parti di con e parti di parlamento, pero tambe e voz di pueblo ta traha y kico ta e areanan tambe. Y den esaki mi tabata tin e oportunidad di ta cuater aña tambe e parti di presidente di Comision di Turismo. Anto kinan tambe el a trece Maripará cu mi tin un afinidad hopi grandi cu e parti di turismo y nos ta traha hopi duro den e parti di comision aki pa trece di cerca e stakeholdersnan caminda nos ta scucha nan kico ta e preocupacionnan y nos di nos banda tambe como di Parlamento y kinan nos por a ripara tambe cu e delineacion di ki rumbo Aruba lo mester bai den e próksimo añanan. I esaki mi ta wak tambe ku falta hopi mehorashon. I den e parti kinan tambe a pone ku mi a disidí tambe ku mi ta bai bèk den polítika pasobra mi ta kere ku mi vishon di kon mi ta wak den un turismo mas sostenibel tambe por wòrdu renforsá den e área den sea ta parlamento òf gobernashon. Awor aki bo ta dunando lès i bo ta den maneho na skol? Correct. No, mi no ta donando les. Mi ta den management, sí. Ah, Correcto. Okay, okay. Awo, em, ma mira si ku eh, ya que prome ku ba decidi di join un biaha mas pa e siguiente eleccion, ta tin algun punto kaba ku e lider a tres dilanti, entre otro ta e asunto di pensioen, em, e asunto di remedi, ta kos ku bo tambe ta sinti memei di e hendenan ora bo ta bishita nan? Sigur ku si. Mi ta kere ku hopi biaha avp ora e ta bisa algu asina, no ta solamente ku e ta algu pa kampaña so, pero di aña 2022, 2023 i ku nan a trese, avp a trese dilanti un presupuesto alternativo, tambe a hinka e vishon aki dilanti. Hunto ku e proyekshon ku tabata tin tambe ku kaminda ku CBS tabata bisa ku pa un penshonado òf un pareha di penshonado por biba nan mester por lo ménos 3000 florin. Dus den e kuadro aki di pensamentu tambe e oumento aki, e pensamentu di e oumento aki lo a bin dilanti. Bo ta moviendo ku un tim? Sí. Kon bo sta kampañá? Danki Jos. Nos tin Team Jennifer ku desde 2013, un gran parti ta di 2013 te ainda ku mi. Dus esaki ta mi di kuater kampaña si wak e bon, 2013, 17, 21 i awor ta 2024. Nos ta un grupo grandi, eigenlijk bo ta wak na 2024 tin diferente teamnan ku a reenforsá Team Jennifer, dus nos ta mas grandi ku nunka i nos ta tur kaminda. Nos ta den barionan bishitando kas, nos ta riba social media, di tur manera nos ta purba di yega pa motibu ku e elekshon aki ta diferente. Den e sentido ku e tempu ta hopi kòrtiku i nos kier purba di yega mas hende ku ta posibel pasobra e demanda ta grandi tambe. Nan ta pidi pa wak mi, nan ke kombersá, nan ke kompartí ku mi tur lokual ku ta nan preokupashonnan i hopi biaha i mi tin ku pidi diskulpa djawo ku mi no por yega. tur e kasnan ku lo deseá un bishita òf ku lo deseá un bandera òf un sticker. Dus djawo kaba si mi por bisa masha danki si pa tur e apoyo i sosten ku mi ta risibiendo. Ya. Ultimo elekshon, kon bo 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 sinti ku a kana? Pasobra tin ora segun aña ta pasa ta bin un desgaste, e hende ta rabia i tur un rato i nan ta bai purba un kambio. I awor aki mi ta sinti ku e hende ta hopi rabiá, nan ta hopi disgustá tin biaha. I i i bo ta sinti ku e portanan ta habri pa bosnan fásil? Sí. Mi ta kere ku sí. Tur kaminda ku nos a bai, nos tabatin hopi bon resepshon. Pueblo ta pidi tambe, no? Sin ku nos ta bisa nada, nos ta yega na e porta di e kurá, i nan ta bisa, Nos kier un kambio. Nos kier, nos no a ni kuminsá papia. Nan bai koloso. Nan mes ta bisa, nan ta aserká nos pa bisa nos kier un kambio. I no ta tur ora nan tabata sostené nos partido, talves den pasado. Nan eigenlijk ta nobo um, ku lo kier join tambe e, e movimiento, bo ta bisa avp. I e, mi ta kere e situashon di poder di kompra e ta un situashon fastioso. Sí, e ta tur kaminda i bo ta wak den tur, uh, bo ta bisa di esnan mas vulnerabel ku definitivamente ta pasando hopi trabou na Aruba. I pa topa hende ku ta drumi den outo. Sí, tin un señora a yama mi Bisa mi ku na e momentonan aki e ta drumiendo den outo pa motibu ku e no tin koriente. E no tin koriente. Imagina bo, situashon basta fastioso. Sí. Kiko mas por spera di bosnan pa e próksimo dianan djawoki pa elekshon? Sí, mi ta kere ku e ta bon sí pa pa nos realisá i konsientisá e pueblo tambe e seriedat di kampaña òf elekshon. Pasobra tambe tin un grupo di hende ku ta bisa manera, pa bisa wori, ku ta bisa no mi no ke mete ku politica, pero politica si ta tur dia den nos bida, e ta ekonomia, e ta e maneho, e ta e ta tur kos, dus den prijsnan, dus e ta refleha bek den tur dia di bo bida, ke men esaki ta un parti di konsientisashon i responsabilidat tambe, mi ta bisa ku pueblo tin Pa bai vota e ta sumamente importante i kinan tambe e realisashon di ki rumbo i ki seriedat nos lo kier tambe den gobierno. Pasobra nos a wak kaba dos gobernashon, dos periodo di koalishon i nos por a wak ku hopi biaha nan ta pone kondishon pisa riba mesa i si no fono i bo ta wak ku e pueblo pa lokual ta e benefisio pa e pueblo hopi biaha no ta bin dilanti e ta mas tanto e programa di kampaña di e koalishon òf di e chikitu òf di e grandi ku nan ke logra ta bin dilanti bou di preshon den parlamento òf den e liña di gobernashon promé ku e benefisio na pueblo. Ya. Jennifer, kon nan por yega na bo? Sí. Primeramente esun di mas fácil eigenlijk ta riba Facebook, so tur hende tin Facebook. Riba Jennifer Arends Reyes bo ta just busk'é. Mi friend mes esun e page personal a yega su limit, pero mi tin un page kaminda ku no tin. Pero nan por message bo sí? Sí, nan por message mi, sigur ku sí. I mi por guia nan, pasobra ami no ta un kandidata tampoko ku ta bai a primintí. Mi ta bisa bo, duna mi e sosten, anto mañan bo tin, por ehèmpel, un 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 outo dilanti bo kas. Mi ta guia bo sí, duna bo konseho kiko por hasi i esaki ta algo di kurason ku mi ta hasi i esaki tambe mi por bisa bo ku ta pasa kasi diariamente den e sentido ku personanan ta aserká kiko por hasi. Dus den ámbito talves di skol, e por ta salubridat, e por ta den kualkier área ku nan tin nesesidat e momento einan di un guia. Ya, i si bo yega parlamento bo tin mas influensia tambe. Sí, sigur ku sí. Sí. Ok, Jennifer, hopi danki. I bosnan ta kampañando tardi despues di trabou? Sí, korekto. Tur dia? Tur dia. Dus mi tin un plug ku ta kana mainta i despues mi ta join despues di mèrdia te anochi. Tur dia. Well, nos ta desea bo tur clase di éxito. Um, bo ta number 9. Number 6. Ah, 6. Eso Dia 6. Bo hay un number boy. Bo hay un number boy. Dia 6, number 6. Bo ta creciendo den partido. Esey ta. Eso sí. Bo ta hole na minister si AVP gana eleccion. Sí, number 6. Bo ta hole na minister. Sí, dia 6, number 6, esei ta e lema. Anto, um, e, mi jingle tambe ta asina y mi ta, mi ta, eigenlijk e ta, e ta un kiek. Pasobra hopi hende grandi tambe ta bisa, kon mi ta bai kòrda bo number? Anto, e ta fácil, pasobra mi ta bisa dia 6 di december nos ta bai vota, anto nan tin ku kòrda tambe pa number 6 riba lista berde. Dus e ta catchy. Hopi bon. Wel, éxito Jennifer, ku boso lucha ku boso ta hibando riba kaya, skuchando e pueblo, etcetera. I bo wak ku ta bin, por ta nos por da un entrevista ainda promé ku bo, promé ku e elekshon. Danki, danki Speed. Danki pa tei, All right. Esei ta Jennifer Arends Reyes, number seis ariba lista berde, ku dia seis di december lo tei hunto ku e partido pa asina bai urna electoral. Asina ta, no lubida. Aruba, nos ta bai kontinuá ku mas informashon. Tambe un otro informe ku mi kier a trese ta algun informashon ku nos tin kinan den oranan di mainta tabata tin, pasa patras di e. Den oranan di mainta mardugá, dies pa sinku, un aksidente a sosodé i esei tabata ta ariba e kaminda bai Leon Sons bai ariba, Leon Sons bai ariba, einan e aksidente sosodé unda ku un vehíkulo, un Nissan Tiida, biniendo direkshon djabou bayendo direkshon Bushiri a dal den e rotonde. Kiko pasa? Nos no sa te ainda. Tu investigashon ta andando. Foi trempan outoridat a presentá na e sitio. Un yu hòmber a bin rekonosé e tata ku tabata herida. E tata pegá den outo. Nan a a logra kòrta e outo. Nos amigunan di kuerpo di bombero a yega ku ekipo di reskate. Nan a kòrta e portanan pa saka e persona i pone einan a trata di yud'é i el a fayesé. Einan mes na e sitio, yu hòmber a bin pa rekonosé e kurpa di su tata. Ta trata aki di Jonathan Isaac Velasquez Campos, ta bira di dies morto den tráfiko. Nos tabata tei trempan i nos a kombersá un rato ku Liliana Rasmijn, ku ta e bosero di kuerpo polisial ku tabata trempan riba pia pa motibo di un aksidente fatal. E di dies morto den tráfiko. Esaki di dos morto na e mesun retònde. Un tabata un turista bani pariba, esaki ta un persona di Venezuela, biba na Aruba pa hopi tempo, cu tambe accidenta den ora di mainta pero e otro banda di e rotonde. Ta asina cu pa mas o menos cuatro y cincuenta Central ta wordo notifica di un accidente basta serio cu mester a tuma lugar na e rotonde di Bushiri. Ta asina cu e prome informe ta duna di conoce cu un auto lo mester a dal den e rotonde. No ta konosí e situashon di e víktima. Ta despachá patruya na e sitio di biaha, tambe komo personal di ambulans i na unda ku na yegada di e promé patruya ta bin topa ku un Nissan modelo Tiida kolor kòrá, numerá A shete nuebe sero sero ocho i e shòfèr den e outo no tabata reakshoná. A pidi material wagen di brandweer pa bini e sitio mirando cu e chauffeur tawata pega y na unda personal di brandweer ta saca e victima for di e auto y na unda e paramediconan ta brinda e asistencia pero lamentablemente no por haci nada mas pa e victima. Na e sitio tambe ta presenta specialista di trafico, tambe polis forensico y dokter forensico señora Voskuil. Señora Voskuil ta constata morto di e chauffeur ku ta yama tawata yama Jonathan Isaac Velasquez Campos, nasí dia dos di ougùstùs diesnuebe setenta i seis na Venezuela, e tawata tin 48 aña. Mane boso por wak, boso por wak Departamento di Slachtofferhulp kinan tambe polis specialista den tráfiko hasiendo tur nan investigashon pa asina por saka afó eksaktamente mane semper kiko lo por a pasa. Pues esaki ta e promé informenan ku nos tin. Mane boso por wak ta e auto su so ku su so a aksidentá riba e rotonde. Tin kualke rastro di indikashon riba kaminda pasobra bo tin kaminda sera un tiki mas pabou? Si, ta asina. Mane boso por wak bo tin departamento forensiko ta bezig ta hasiendo su investigashon na unda ku nan ta midi i nan ta purba saka afó tur loke tin di aber ku e velosidat i si tabata su so i tur kos i tambe bo ta wak tin kamaranan rònt ku na unda ku kasi sigur nan lo pidi tambe pa ku esei. I na unda ku e investigashon por saka afó kiko eksaktamente a pasa. Esaki no ta promé biaha ta ku sucedió un aksidente fatal ma komo den e rotonda aki. Sí, esaki ta di dos, pasobra un par di aña atras tabata tin e turista, e señora turista ku a fayesé, pero e tabata bin di otro banda, e tabata bin di pariba bin tambe dal den e rotonda, tambe tabata su so ku so. Esaki ta di dies morto den tráfiko. Esei ta pues e palabranan di bosero di polis, señora Liliana Rasmijn, ku a duna un informashon ariba e aksidente fatal. Di parti di nos tambe, nos ta manda palabranan di hopi, hopi forsa na henter e famia. Aparentemente, señora ta, señora di e meneer aki ta biba na. Merka, e yu hòmber a keda su so akinan. Mester bisa ku e e mesun meneer aki, e mesun meneer aki a pèrdè dos ruman un par di aña pasá na Aruba den un insendio. Un ruman muhé di dje lo a haya su mes den problema na momento ku un kas a pega kandela na Palm Beach i despues e otro ruman hòmber a drenta pa pa bai yuda e ruman pasobra ni saka e ruman den e kas ku ta na kandela e tambe a fayesé kimen dos ruman a muri pareu i awor ki ta un otro mas un otro ruman mas ta pèrdè su bida den un aksident trágiko tur dos ta insidentenan trágiko ku e famia ta pèrdè tres miembro kaba di nan tres miembro di nan ser tres miembro di nan famia den Un accidente y dos nan prome tabata den un incendio cu a tuma lugar na Palm Beach. Mi mero ta corda mucho bon awor aki, pero ta un casa kima aparentemente y dos hende a fayece e tempo ey. Y nos ta manda palabranan di hopi hopi forsa na e momentonan dificil aki y tambe manda palabranan di hopi forsa na nos amigo di e restaurant Excelencia cu e ta su ruman homber tambe. Ke men e mucha homber di Excelencia ta ruman homber di e persona aki cu a fayece, esta Jonathan. Ku a fayesé den oranan di mardugá. Hopi forsa na nan. Esta Cesar, hopi forsa na Cesar. I ku Jonathan Isaac Velasquez Campos su alma deskansá. I tambe na yu hòmber tambe i demas famia. Aruba tambe ta tin un hòmber ku kier a hòrta plaka di su date den Klipstraat. E tabata djasaba nochi pa mas o menos ochor. Polis a presentá na un insidente den Klipstraat kaminda shofèr di un Nissan March Numero A 47618 um, a pleita ku un muhé ku tabata date. Aparentemente homber lo a saka un arma i kandela i a menasá e muhé. I a bai ku un suma di plaka di mas o menos 600 florin. Esaki ta e momento ku nan ta bai ku e sospechoso i um, polis a yega i nan a detené e chulo boy aki hibando e wak di polis i present'é dilanti un fiskal auxiliar pa e duna kuenta. Mientras tanto, e víktima di su parti a bai warda tambe pa entregá un keho. Polis a konfiská e outo di e insidente i hiba e warda pa mas investigashon. No ta konosí si haya arma di kandela. Tambe ta tin dos outo envolví den aksidente ku basta daño material. Esaki a sosodé na e krusada di Weststraat ku Professor Lorenstraat. E aksidente Tabata unu fuerte entre dos Nissan. E autonan envolví ta un Nissan March color preto, A shete nuebe shete seis shete, i un Nissan Versa color scur. E accidente tabata asina fuerte cu ambos auto a ricibi basta daño material. E bumper di e Versa sufri daño na e parti dilanti, unda cu e bumper a ranca. E Nissan March tambe a sufri daño na e parti dilanti. I e bumper tambe a ranka i ta tin mas daño na e auto. No ta tin hende heridá, danki Dios, solamente hopi daño i polis mester a sera e kaminda pa hasi un investigashon. A detene un persona, bai kuné warda e despues di atendé ku e dokumentonan di e vehíkulonan, etcetera, etcetera. Ta tin un hinkamentu tambe, shonnan. I esaki sucede den Dakota. Tabata djadumingu anochi den kare di diesunor i mei, polis a bai den Mamotica Straat, Dakota pa un kaso di bringamentu formal. E bringamentu a bai e tabata e bringamentu a bai fo'i man un un persona a terminá heridá. Den e bringamentu un hende muhé a terminá ku hinká. Polis a presentá na e sitio i no a haña e persona heridá mas ya ku el a bai hospital. Gentenan ku a presentá a sera e área i den e kaso aki tambe pa hasi un investigashon. Esaki ta pues imágennan di un otro kaso serio ku a sosodé den oranan di den oranan di djadumingu anochi. Esaki a sosodé. Tambe un otro kaso ku a sosodé, i laga nos wak un ratu, laga nos wak wak esaki promé, tabata den ora di anochi tambe ku un miembro di seguridat lo a un fiskal aparentemente, un fiskal lokal lo a mira E persona aki ku machete den man, hinkando e machete den su outo. E tabata uniformá, traha ku un kompania di seguridat lokal i el a bati alarma. I aparentemente el a sigui e outo tambe pa wara un patruya mientras ku el a bati alarma. Nan no sa ki intenshon e hòmber ta tin ku e machete, pero aparentemente esei ta su arma pa defendé su mes na trabou na momento ku e ta traha òf pa e kòrta un koko ora ku e saboriá un bon awi koko na trabou. Pero E fiskal a siguié. Aparentemente e hòmber a mira ku tin un hende ta siguié. El a disidí para na dado momento i segun mi por rekomend'é e lo a sake machete tambe, pero nan a sigui su tras i nan a bin detené den e área di Sero Pelá. Ban e área di norte ya, poko patras di ban di Boroncana, Sero Pelá. Einan ta su kas, anto einan ta kaminda ku nan a detené. E kos ta ku e, ya, e no a saka arma eigenlijk, ko, nan a mir'é ku machete, aparentemente bo bo tin machete den bo outo, bo bo kana ku machete, anto hinke den bo outo, etcetera, pasobra nan ta pensa mesora ku bo tin Bo su plan, bo tin plan serio pa bai atendé ku asuntunan regla kuenta. Esei ta e motibu tambe pakiko nan a disidí di detené e persona pa motibu di tin arma blanku den su poder i nan a hib'é warda. Ke men el a un fiskal a mir'é ku arma, machete den su outo i a bati alarma i nan yama polis i polis a bin detené e hòmber te banda di su kas. Esei ta kaminda ku e situashon a sosodé. Ayera tardi den kari di seis or manera ta konosí ta tin un aktividat un aktividat promé ta tin un aktividat di sòftbòl kaminda Mike de Meza i su hendenan a tene un aktividat di sòftbòl despues e mester a terminá ku un fiesta un fiesta na un selebrashon na altura di di Makro den final di Pastor Hendrikstraat einan ta kaminda di ofisina di Mike de Meza ta. I na momento ku nan tabata einan a presentá un team di partido mep, den e kaso aki e team di Xiomara Maduro ku a bin pa lanta un bòrchi. E momento ei nan a kere ku nan ta bin kampañá den nan área, un situashon ku no a bai fásil i ku kos a hera bai for di man ku pushamentu unda asta tin hende ku a pusha polis i i Den e kas Mike de Meza tabata masha kontento i su soldadonan tambe ta pará rònt di dje i pasobra nan ta haya ku ta un falta di rèspèt ku nan a pidi un permiso pa un evento, nan tin un evento tumando lugar i na dado momento na dado momento ku a bai asina leu ku asta a a yega ku e pasenshi ku a bira kayente bou i ta tin un pushamentu unda nan a pusha un polis etcetera. E hendenan mei bou a kuminsá kalma e situashon ku un dado momento a bira basta kayente bou nan i nos a mira ku ta tin dos miembro di kuerpo polisial ei bou ku a yega den patruya pasobra nan kolega nan hefe Suzy Nadal ku tambe tabata ei bou tur tabata buska manera di kalma e situashon na e sitio. Nan a kere ku Probablemente nan mira e team di Xiomara yega y cu nan a pensa cu, epa, e hende aki ta bin caminda cu nos tin un actividad y nos nos mester nos espacio pa nos haci nos actividad y para nos nos hendenan cu ta bin para e autonan tambe y bin nos actividad. Pero a yega un dies, diesdos auto di e team di Xiomara y Nan a kere ku nan ta bin kampañá nèt e momento ei banda, pero nan no a bin kampañá. Despues a resultá ku ta un bòrchi nan a bin lanta i nan a keda komo un ora ebou i na dado momento kos a bai for di man pasobra e hendenan, e team di Mike de Meza ta manera sali manera poko pitbull bin afó i nan a kalma nan si, nan a kalma nan. I bisa nan i papia tambe, pasobra nan ta sinti ku bo tin hopi kurashi di bin den e área kaminda nos ta kampañá i nos tin nos fiesta, nos selebrashon ku permiso di polis ku kaminda será. Loke nan no tabata sa ta, i despues resultá ku bo ta komprondé ku nan a bin lanta un bòrchi. Pero nan ta bisa, e bòrchi aki bo por lant'é henter siman. Bo ta bin lant'é I bin ku bo hendenan manera bin intimidá nos hendenan, esaki ta e sanger di kampaña shonnan. Sanger gel ku sanger bèrdè no ta bai ku otro i no ke mira otro den temporada di kampaña. Eigenlijk e no mester bai asina. Pero esaki ta mi opinion ku mi ta bai duna, den e kaso aki avp su hendenan no por stroba mep su hendenan di bin kampañá e banda. Tampoko mep su hendenan no por stroba hende di avp bai kampañá den un área kaminda ku bo ta konsiderá bo mes bèrdè. Bo ta komprendé? Ke men, bosonan no por stroba otro pasobra nos ta riba un pais kaminda tur hende tin e derecho, tur hende tin e libertat pa ta unda ku nan ke, manera ku nan ke. Pero, pero, dunando mi opinion. Mi ta haya si ku tin biaha nos mester midi e momentonan. Si boso sa ku kampaña di elekshon etsetera ta por trese konfrontashon pa motibu ku e sanger bèrdè ta kore den un i nan ta kla pa bai guera i bo ta e sanger gel ta kore den otro i nan tambe ta kla pa bai guera, anto e ora ei ta importante pa boso trata di evitá e konan aki. Mi ta bisa ku mep ta robes, pero mi ta haya ku mep mester a wanta un ratu, no mester a bin ei banda e ora ei, bai lanta bo bòrchi awe no. Pakiko abo bo lo lant'é djasabra? Pakiko djadumingo ora tin un aktividat di avp ku Mike de Meza su hendenan ku permiso, bosonan ta bin einan bin lanta ku boso mes ta manera kousa un problema. E ta bai pa visaversa tambe. Si mep tin un evento, aktividat, E momento ei mi no ta haya ta bon pa avp yega nan anto bin lanta bandera of bin lanta borchi etcetera pasobra e ta bay tin momentonan cu tin hende cu ta bebe of tin hendenan cu sanger cayente un tiramento di palabra aki un tiramento di palabra aya y e cos por bin un confrontacion cu na final polis mester bin para memey di e problema aki. Esey ta loke mi kier a trece dilanti. Loke a pasa ayera no mester a sosode. Mi ta comprende cu den e caso aki di team di Xiomara a bin eynan pa lanta un borchi. Aparentemente esnan cu ta lanta borchi no tin mucho experiencia di lanta borchi pasobra nan a baha dos, dos tres bia prome cu nan a pone para full completamente riba su pia. Y Tampoco mi ta haya cu hendenan mester a bay atende cu nan. Hende di avp no mester a bay atende cu nan. Nan tin e libertad pa hacié. Pero e prome instante nan no tabata sa cu ta un bochi nan a bin lanta. Nan a kere cu probablemente nan ta bin campaña net e banda e momento ey cu nan tin un permiso pa un actividad. Atrobe shonan. Nos a den kap. Wancho Peterson Si, Wancho bai, Wancho tene man Susi, Susi tene Wancho bo ta tene mi man. Ke men e kota bata basta kayente bou. Wancho era tira cosas que me llama churincones. No, no, Dos ex colegas. Chuta escondi, chuta djis pasa clavo. Chuta miedo di Wancho, no? Si, si, no, chuta te. Chuta te ku su auto A724. Despues nan a bis'é si bo move auto, bo sa. Loke mi ka bisa, i bo a bis'é awor, Patrick. Un cos Peter bisa ayera den live, si mi a scucha bo den live a bisa. Kòrda ku dia shete di desèmber, djasabra despues di elekshon, nos tur ta keda meu rubiando, nos tur tin ku traha mes duru pa hiba e pais kiba dilanti. Ke men no bai rabia, pleita, bringa ku otro pa vi politik, pasobra na final nos tur ta keda biba aki riba i nos tur ta stima otro, nos tur mañan ta primo, ruman, kasá, whatever di otro. Ke men no laga bin enemistat pa motibu di. politica. Pero nos ta pidi si tantu esnan di mep, tantu esnan di avp, si bo ta mira ku mep tin un aktividat ku su hendenan, ku su permiso etcetera, mi ke men bosonan di avp no bai banda bai lanta bòrchi kore kampaña, bosnan sa ku ta bai tin tirament di palabra. E ta konta tambe pa mep ora ku avp tin un aktividat ku su permiso di polis etcetera kaminda será. Loke pasa ayera Mep por a evit'é. No ku bos ta robes. Bos por yega unda ku boso ke. No, e ta hopi rabiá. Despues aki nan ta tin un pushamentu. Wak nan a pusha polis aki. Polis ta bin pa kalma e situashon. E kos ta kayente bou. Wak nan pushamentu a bin. Suzy nan. Suzy buska manera di kalma e ko. Ata Suzy ta grita nan. Pero e e finalmente nan a pidi refuerso. A bin mas patruya di tur area pa asina ko. Nan a bisa Mike de Meza bai dje bou. Bo mesa Mike de Meza tin un par di gai basta brabo. Ku ta kla pa bai guera ki ora ku ta nan ke men ku e polisnan mester a bisa nan pa pasobra nan a bisa e hende di avp nan pa bo si ku hala e outo nan. Nan di pero kon bo ta bisa nos hala e outo nos tin un aktividat ki banda bisa nan hala nan outo. Anyway ko a bira un ko niun ke tuma den pero finalmente e situashon a kalma Susi a papia ku nan e polisnan a papia ku nan niun hende no bin pa bringa ruman tur hende a bin pa kalma e situashon i bo ta mira kinan ku Mi ta haya con aki por worde evita tu tu dos banda. Claro. Si ora cu mep tin un actividad, AVP tambe por keda un banda. Ora cu mep tin un actividad, AVP keda un banda. Y ora AVP tin un banda, mep keda un banda. E borchi aki bo por a lant'é tambe djasabra, bo por lant'é awe, pero bo a bin lant'é net Ora ku e hòmber tin su aktividat i ora nan mira tur e bandera gelnan yega, di mes nan a rabia kere ku ta kampañá ta bin kampañá den nan neis. Anto e ora ei e situashon a bai for di man un ratu, pero polisnan a handle nechi, un pushá chikito, pero for de rest e ko a kalma despues ora ku mas patruya a yega. Polisnan ta haya nan. Polisnan ta haya nan den problema innesesario pa motibu di kampaña. Kaminda sanger gel ku sanger bèrdè no ta bai ku otro. Mar un dia sanger gel ku sanger bèrdè bo mix na bienestar di e pais aki den un gobernashon. Pero ban wak. Bo no sa nunka. Otmar a bisa ki den poko di, pero mi no sa. E dia ta prefera bai parlamento y laga mep ku avp goberna. Esei ta loke Otmar a bisa ki den. Pero ban wak kon kos ta bai kana. Pero Pascal nos ta ei, trempan. Sí, mi a ripara. Bai galat si, bo ta un straf. Sí, mi ta. A lata rabia bo sa ta puta pa bo. Awe mi ta tin un reunion ku a loop uit de hand einan. Ah, uit de hand. Uit de hand, anto ala mi a manda bo un ko wow wow kin ko fresco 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 fresco. Prome ku nos kuminsá tin un or mas ocho minuut nos tin hoog bezoek awe ku nos den studio. Esei mes, poko di mi a share un ko di djente nan a puntra mi, Hesus Patrick, bo a bira mep? Pero no ta mep mi a bira, mira aki, wak riba bo mes, ke men prome ku Mario, I ta ken ei flaco na marobes la? Prome ku Mario yega ta tin Patrick i nan para ke manteni. Hopi aña pasa, na aña diesnuebe nobenta ta 34 aña pasa. E gai flaco i nan ta Mark Figaroa. Eso Awe ta hefe di Mario Arends na APA. De otro banda ta... Pedro Pascal, hefe di ami. Mi hefe. Socio, coño. A di hefe. Pero, pero esun mei mei ta Sharisa e tempi ta Trump. Maar ta cuanto reina pa saca tur, man? Ruman, un hombre que saca basta reina di mi vida, no ban suave cu mi, no. Mi, mi maho sí, pero mi ta pancho, no. Sharisa ta yu di señora Ella Trump Yarzagaray, ex minister, ex gobernador interino y despues di hopi aña Sharissa traha nos a top'é na aeropuerto, na diferente instancia, ultimo na Algemene Rekenkamer. El a forma un carera impresionante y awoki a yega un momento cu el a dicidi bo sa kico? Sigui pasonan di su mama. Mi ta sigui den e pa, porque mi ta un un persona cu a lanta den un cuna politico di su señora mama y como tal a dicidi cu Awor yega e momento den bida ku yunan ta grandi, yunan ta bai studia, no tin baby mas den kas, tin tempu ku e ta willing pa ofresé i pa sirbi e komunidat aki, sirbi nos pais, duna bèk loke ku el a el a siña i el a krea den e e último dékadanan. Sharissa, tabatin un momento ku kiko a pasa ku bo a disidí Awor t'e ora. Mi ta sigur ku hopi aña den bo bida bo a pensa ki ora t'e ora. Dikon na binti binti kuater bo a bisa awor? Bon tardi. Bon tardi. Kon bai Patrick? Kon bai Speed? Masha masha danki pa e invitashon awe mèrdia. Ta un plaser di ta ku boso. Danki. Manera bo a puntra kiko a kambia na binti binti kuater. Bo sa, mi a wòrdu puntrá na vários okashon promé. I semper e e kontesta tabata un no. Pakiko un no? Pasobra ku ya, mi yunan tabata chikito, mi tabata den un otro fase di bida. Anto awo, binti 24, mi ta sinti mi mas prepará, mas eksperensia, i manera bo a bisa mi yunan ta mas grandi, dus mi tin tur e tempu pa hinka den politica den e asuntonan cu ta rekeri e atencion. Nos tin varios aspectonan bayendo bon, pero tin hopi cu merece mas atencion tambe. Mi conoce bo como un persona critico. Nos por verwacht e mesun un mesun Sharissa critico awoki den politica? Sigur cu si. Mi ta un persona hopi critico. Ora mi ta papia ku mi yu mas grandi, Ariana, e tin binti aña. E ta kabando su estudio di lei otro aña. Anto e ta bisa mi, Mami, semper bo ta krítiko na kas. Awor a bira tempu ku bo mester ta bai ta krítiko einan i laga bo vos resoná pa asina kisas bo trese hasi algun tópiko mas bespreekbaar i kisas te hasta trese kambio. trese algun mehorashon. Sharissa ta kandidato riba lista di partido mep, e ta kandidato number diesun. Kiko ta bo metanan? Kiko ta loke bo ta bai ta bo streefpuntonan? Ok. Patrick, prome ku mi bai na esei no, mi kier a bisa bo, djes pa nos para ketu un rato. Bo ta realisa ku awe ta dia diesun? Djesun di djesun. Djesun di djesun. I ku kandidato number djesun. Anto ta kasi un or i djesun tambe, bari para. Asina mes. Un punto, bo tin un punto. Des ta mane universo ta bisando nos algo, bo no ta kere? Sigur ku si, sigur ku si. Anto djesun ta un number hopi spesial, no? Paso ora bo busk'é, e ta number mane di angel i e ta bisa bo e signifikashon ta ku bo ta kla pa trese sierto kosnan dilanti. Dus pa mi e number tabata masha spesial. Hopi bon. Anto, um, awo pa mi bai bek na bo pregunta. Um, mane bo sa, m'a traha dus den e sector priva, m'a traha den e sector publico, mi ta tin mi mesun compania tambe. Dus mi sa kico ta biba den cada un di e sectornan ey. Anto pa mi e temporada cu mi a pasa na Departamento di Asunto Social, esey ta un temporada cu a echt touch mi curason. Mi a haya mi mes ta deal cu hopi famianan, individualnan cu ta, bo sa, nan no tine facil. Anto esey a hiba mi na cu kier haci un contribucion positivo na e sector aki. Dus pa mi, ami ta para pa desaroyo social. E no ta un tema tan popular mi ta bisa tin biaha, paso social ta un tereno cu ta rekeri hopi inversion. Y e inversion enanan no tur biaha bo por mir'é di biaha cu bo wowonan. E ta un e ta un inversion den hende. Anto esey tin biaha ta tuma tempo. Pero e inversion den hende ey nos mester nos mester ta consciente cu esey ta bay hiba na un mihó bida pa bo komunidat, na mihó edukashon pa bo muchanan. Dus pa mi esei ta un di e aspektonan hopi importante ku mi ke enfoká riba. Kon bo ta bai hasi un diferensia? Pasobra ta un un kartera ku e último añanan, pa mi no bisa ku ta mep so, pero e último añanan niun asignatura pa un of otro motibu no ta pone sufisiente sèn pa e tereno sosial. Banda di esei, pero mi ta sigur ku abo ta kampañando bo, bo ta bishitando kas i bo ta mira, mi ta haña, bo ta korigí mi si mi ta robes, pero e bishitanan di kas ta na bo un spil di bo komunidat. Bo ta haña e hard truth. Pero spit ku mi ta papia ku hopi hende, hopi hende ta yama nos, hopi hende ta bintikuater ora ta bai na hopi problema. Mi ta sinti ku e ultimo añanan, esaki no ta niun rason politiko, mi ta kere desaroyo ekonómiko, Retonan sosial, famianan ku ta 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 kibrá, yunan ku ta ta haña yu bent'é pa wela, wela ta gana un penshun ku ta yega bijna net nit p'e, anto wela mester deal ku nieto, ku bisanietonan. Pero mi ta sinti ultimo tempu e e sosialmente nos a bai atras òf tin hopi pa hasi, hopi hende ta val uit de mand. Ta rekerí hopi invershon i maneho nobo ami lo bisa i diferente na loke nos ta hasiendo. Pa nos por, uno, pusha edukashon, enseñansa, perkurá pa nos keda ku un bon merkado laboral dor di e situashon tin biaha ta difísil, hende ta hasi dos trabou, muchanan ta keda nan so na kas, nos mester pensa riba mas trae mèrdia, mas kinderopvang, baby crèche. Kon bo ta bai hasié? Hopi bon pregunta, Patrick. Pa bisa bo bèrdat, en bèrdat ora bo ta bishita kas, Bo ta papia ku e famianan, nan ta trese hopi kos dilanti. Algun tendensia ta tendensianan mundial, e kosto di bida, tur eseinan ta kosnan ku akinan na Aruba nos ta sinti nan dòbel mas duru pasobra nos ta un isla asina chikitu. Pero nos mester tempu ku mi tabata na Sociaal Crisisplan komo e projectleider, einan nos a logra di traha huntu ku tur e sektornan envolví. Dus mi ta papiando di sektor di hustisia, enseñansa, salubridat públiko i sosial mes. Tur e ekspertonan, profeshonalnan nan a pone man huntu i nan a logra. Te asta parlamento e tempu ei tabata unánime den tur loke tabata e plan pa trese un un sinkronisashon entre tur e terenonan ei. Esei a sigui, pero klaro bo mester, uno, E manpower, e mankracht, dus nos falta mas persona den e sectornan aki. Y di dos, nos mester bolbe pone cabesnan hunto pa esaki. Esaki ta union ta bay haci cu nos por haci un diferencia. Y mi ta sigur cu nos por logra esey. Mi ta sigur cu bo a traha nan manera bo ta bisa, pero ora bo cana awor, bo laga mi bòl tricó, ora bo ta canando den publico, kico ta e top tres Asuntu ku mas bo ta skucha den e bishita di kas? Uno ta en bèrdat e kosto di bida. Esei ta algu, manera mi a bisa awor i kaba, esei ta algu ku ta mundialmente, pero akinan nos ta sintiel dòbel, mas duru, pasobra nos ta un isla asina chikitu. I esei nos a bin kuné tambe. Partido a hasi un enkuesta den diferente gruponan i a base di e enkuesta ei a yega na e shete puntonan di prioridat ku lo bai wòrdu enfoká riba durante e siguiente término. Kosto di bida, esei ta algu ku nos mester bai enfoká riba den baha esaki. Uno, kon bo ta logr'el? Amplia e kanasta básiko. Esei ta un manera fásil ku bo por hasié. Tambe mester tin mas kontrol. Mi no sa si bo sa, pero tin un app, kosto di preis, kontrol di preis, sorry. Anto riba e app ei kada siudadano por bai, nan bo ta download e riba bo telefon, ei riba bo por haya tur e preisnan i bo por kompará kua supermerkado tin kua preis den tur e distritonan di Aruba. Dus esei ta unu. Dos, mi sa ku Minister Dangui tabata trahando kaba ariba e koperashon ku Colombia pa trese karni ku galiña for di e pais ei. Esei ta hasi ku e kosto di flete ta baha, dus e ora konsekuentemente e preis tambe. Esei ta pa loke ta e kosto. Tin mas punto ku lo mi ke elaborá ariba, pero mi sa ku nos tempu ta un tiki korto. Un di e di dos puntonan ku mi ta enkontrá en bèrdat ora mi ta papia ku nos adultonan mayor, nos grandinan, nan ta bisa mi e asunto di azv, remedi. Uno, e penshun manera bo sa, hopi biaha no ta yega. Esei ta un aspekto ku nos tambe ta konsiente di dje i den nos programa tambe nos a bisa nos ta bai oumentá esaki, pero gradualmente, loke e fondo por garga. Pasobra si bo bai oument'é demasiado, bo ta kibra e fondo. Dus mi ta kere, meskos ku den bida, tur kos mester ta den un balanse, wèl den polítika tambe, mes tur kos mester ta den un balanse. I un otro aspekto ku hopi persona ta bai na dje ta e parti di, dus mi ta papia ku e famianan, nan ta bisa mi e parti di edukashon i tambe e kinderopvang despues. Dus unda nan ta laga nan yunan. Anto aki riba nan tambe tin un punto na unda ku nos a bisa ku e parti di famianan ku ménos entrada lo haya un supsidio pa loke ta e krèsh. Dus ku yuda famianan pa asina nan yunan por bai un daycare, un kinderopvang. Esei ta e tresnan mas ku mi ta hayando. Tin mas i na tur kas ku nos bai nos ta nota tur kos, nos ta get back, nos ta buska feedback, nos ta buska e informashon i nos ta yama e famianan bek. Dus pa mi esei ta hopi importante, pa bai bek i duna e informashon. Tin algu ku por ta Sharisa, bo mester bai pensa bon riba dje den e kon ta bai hasi den den futuro òf den siguiente periodo di gobernashon paso segun mi Aruba skor un Dikke voldoende ku Hulanda, ku CFT, pa implementá vários di e petishonnan òf e areglonan ku a bin pa ku nos maneho finansiero. Nos a bin ku un BBO aan het grens, nos a haña bunita punto, nos a haña un bon bunita rapòrt, Aruba skor surplus, pero e konsekuensia nos no a prepará p'e. E konsekuensia ta ku Hopi hende ta val uit de mand of e placa no ta yega, e e grandinan, e loke bo ta bisti nos tambe ta hende, mi men hende ta bisa mi remedi. Correcto. I i i m'a bai den den supermercado djasabra nos a bai hasi un par di shopping pa cas i bo sa ora m'a yega e mucha muher na caha di cu mi bawak bo ta realisa con caro e con ta birando anto imagina mi ta bisa mi abo mes ta keha cu ora ami anto m'a bis'e pero ta un par di coma coy anto a cuando e ta sali. I bo sa, bo ta para rato ketu, bo ta bisa, bo sa, spit un biaha ta tenta mi, mi ta gusta come webo. I un kaha di webo bai di sinku florin pa nuebe, dies florin, dòbel. Anto e ta ko básiko, no? Mi ke men, i ta algu nos tin ku pensa si ta, bo ta bisa bèrdat, e tendensianan mundial, pero tin par di kos ku nos tambe a hasi dor di introdusí impuestonan adishonal ku ta pone nos sifranan mustra bon, pero e e frishider na kas a bira bashí. Anto i nan mester bin un balans. Mi ta spera bo por yuda nos den esei. Sigur. Mi kier a kuminsá bisa bo si, no? E webo lokal ta mas barata. Sí, sí, pero e ta skars. E ta skars, pasobra e ta kaba lihé. Esei sí ta bèrdat. E ta kaba mas promé ke otro. Sí, en bèrdat. Dus, Patrick, manera bo sa, nos a pasa dor di un pandemia. Mester a bin un rekuperashon despues. Rekuperashon no ta di awe pa mañan. Dus, esei tin su tempu ku e ta tuma. Pero en bèrdat, awor aki ku e loke ta trata e finansas ta bayendo bon, nos tin un surplus. Awor aki mester bai wak bon e parti di surplus einan kon ta partiele i na un manera responsabel pa loke ta trata tur e areanan ku mester. Dus awor mester duna bek. I esei ta loke nos ta komprometé nos mes pa hasi. Awor, awor e malubidá i bisa bo tambe un otro kos, loke ku mi tin dos punto eigentlik ku mi ta para p'e. Uno ta e desaroyo sosial i komo mama mi ta hopi apashoná about sostenibilidat. Dus medio ambiente. Abo, ami, Speed, bo ta kòrda nos tabata bai lamá, nos tabata kana den den mondi, nos tabata hunga tur esei. Ami ta kere ku ta nos responsabilidat pa mantené, konservá i protehá nos medio ambiente pa nos yunan tambe por disfrutá manera ku nos a disfrutá di dje. 59 por siento di Aruba ta protehá kaba, nos mester mantené esei. Dus awor nos mester bai traha mas, ban yam'é loke nan ta bisa den ingles smart. Nos mester bai traha mas smart. De specific, nos mester echt target, pone indikatornan i targetnan pa nos yega na dje. Dus esei ta un otro aspekto. Dus. Esnan ku kier bo bishitá nan òf ke kontakt bo òf ke skucha di bo, kon nan por reach bo? Wel, mi ta mas ariba Facebook awor. Bo sa ku mi ta un persona hopi privá. Dus pa mi awor mi ta mane, bo mester awor mi ta un figura públiko. Dus mi ta riba Facebook, ariba Facebook bo por manda mi un mensahe. Mi flyersnan tur tin mi number di telefon. Mi ta un persona ku ta kere den e kontakto personal, paso asina bo ta haya e e konekshon ku e persona i bo ta haya tende mas detayesnan. Dus nan por yama mi, nan por manda mi un mensahe, anto ku muchu gusto mi ta atendé i pasa serka nan. Bo tin algun programa òf idea òf kos en evento dje opa elekshon? Sí, net esei mi kier a bai bisa bo. Djabièrnè awor mi tin un meet and greet. Esei ta na bai ta na Paradera 161. Den bo hendenan? Den mi hendenan, na kas di mami. Ah, oké. Mami ta bezig ta hosti pa mi. Sa ku bo biaha segun mi bo mama ta tin un bòrchi pegá tempu su tempu. Segun mi net bani Pasífiko otro bani kaminda e bandanan. Sí. Ta tin un bòrchi masha grandi mei di bo mama. Sí, otro banda. Sí, nos tabata yama enanan Plaza Seis, pasobra enan e ultimo elekshon di mi mama tabata 2001, enan nos a sera e kampaña. Anto mi mama tabata number seis e tempo ei ariba lista di mep. Plaza Seis. Plaza Seis nos a yam'é. Awor tin un otro nomber. Pero e por e nou bin bek si. Sí, dus no, mi ta djabièrnè awor mi ta spera ku un i tur lo por bin. E ta na kas di mi mama, Paradera 161. Ariba Facebook lo mi pone mas informashon tokante di esaki. Anto mas durante luna tambe lo mi tin un otro fundraising i despues nos lo ke sera e kampaña no den e manera normal ku nos ta kustumá di sera e kampaña tradishonal pero nos ke hasi un akto di duna bèk. Anto esei ta bai tin nèt promé ku seramentu di e kampaña. Nèt promé ku Nèt seis di promé ku dezèmber. elekshon. Sí, Elekshon. sí. Dus. Wèl, e ora ei bai poko poko, mi ta haña vários yamada ki nan, vários pregunta ki nan, por ehèmpel, nan ta papia riba e aksèns, nan riba gasolin, tur e kone, ta kone ku por trese alivio den e Sigur. komunidat. Por ta kone ku bo por trese dilanti den e reunionnan, ta kone ku ta drentando di e hendenan, manera por ehèmpel nummerplaat, pagonan ku Korekto. bo tin gasta na Dimas, tur e servisio di Dimas, tur e Korekto. konan ei. Por ta puntonan ku bo por diskutí nan den partido, Sigur ku i wak si. kon bo por trese un alivio pa e preocupacion, pasobra ta na final ta pueblo ta vota y e Sigur ku si. preocupacion di nan ta conta. Sí, sigur ku sí. Awor tin algun di aspektonan ei ku no tabata kai direktamente durante e e gobernashon di Wever Croes dos bou di loke ta e partido Movimiento Electoral di Pueblo, e tabata kai na e partner. Dus mi kier a bisa boso mi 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 slogan, anto e ora kisas pa mi splik'é tambe. No solamente mi ta number djesun, pero mi ta kere ku nos mester banku djesun. Banku djesun asiento. Mayoria. Bo ke bai kompleto ki, Sharissa. Ba bin den grandi. Bo ke men historia di gabinete Evelyn Wever Croes 1 i gabinete Wever Croes 2 no por ripití. Nos ta bai Bo no na por depende di un partner. mayoria. Bo no ke depende di un partner. Ta pueblo ta disidí esei. I nos ta respetá semper loke pueblo ta bisa. Dus, E number ami ta ta bonito si, pasobra ta mi number. Djesun ta bo number Nos tin así? djesun, nos Number tin auto. kas djesun, number auto, tur kos. Bo ta wak dikon e ta un number asina spesial? Number telefon na kas tambe, tur tur. Dus ya bo sa e ora pa ken pa vota dia seis, Kla no? ta. Ta bei, ta bei Speed. Publicamente aki. Bon por faya. Nou, wel, Sharissa, éxito den e temporada ku ta sigui aki, un tres siman mas o menos mas di di kampaña. Um, dianan ta bai lihé, wanneer bo ta ripará dianan ta bai largo tambe. I um, bo ta kom uit goeie huizen, dus mi ke men bo, bo Sin mayornan, bo ba, ba lan, lanta den e kuna polítiko i nos ta spera ku i konvensí ku Bo lo sa di sigui pasonan y solamente awor den un otro mundo mas moderno, con otro otro sistema, otro style, pero pa pero semper cu e mes un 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 guia cu bo haña di mami na cas cu ta pa sirbi bo pais, sirbi e otro personanan, sirbi bo pueblo, pasobra nos a depende como pais tambe di hendenan manera bosnan cu ta bini padilanti y laga loke nan tin. y sali for di nan comfort zone. No? Ta bon den bia pa bisa con aki paso Charissa tin un bon trabou na rekenkamer. Eigenlijk no mester. Bo un bon casá, yunan grandi, studiando, bunita cas. Ke men eigenlijk mi ta den mi comfort zone, mi no mester. Pero bo curason ta bisa bo mi E ke sangro, sirbi. e sangro dame, e sangro. E sangro ta bisa bo sa mi ta bay duna back na comunidad, mi ta bay sirbi mi pais. Y ta algo cu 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 ta aprecia pasobra bia e e politico no ta bis'é pero por ta nos por bis'é pa nan hopi bia con ta bin hasta cu sacrificionan y tin bia financieramente tin ora di tempo bo por haci hopi hopi cos no mi ta bay traha den gobierno mi ta bay sirbi mi pais ta algo cu nos ta aprecia y nos ta spera e comunidad tambe ta tene esaki na cuenta di tur esnan cu ta pone nan mesun bida disponibel pa sirbi abo cu mester tambe di cualkier tipo di ayudo of pa e pais por sigui draai. Gobierno ta mester con un negoshi cu por mester si keda zete pa e por sigui operacional y esaki mi ta contento bo ta bisa bo sa cosnan ta bayendo bon pero tin cosnan cu por bay miho y ta pa e cosnan ey bo ten. Abo lo steun un gobierno di avp cu mep ora bo si boso nan dicidi hunto den partido den den partijraad? Wel bo sa Speed, ama studia loke ta conflict resolution cu mediation. Yega na otro, diplomacy. Dus ami ta pensa ku semper union ta hasi forsa. Si bo tin un brede draagvlak, bo ta hasi forsa. Klaro ku mester tin sierto aspektonan ku mester wòrdu mirá bon si promé. Dus. Oké, hopi bon. Ke men, ke men tin chèns. Kontra e. Bon, ami ta pensa mi mester haya votonan si, no? Ora ku Evelyn sintá na kabes dje mesa na sede di mep, ke Martiu, abo lo por bisa un voor, bo tin e chèns di bisa voor ta ei. Mi ta pensa semper tur kos bo mester hasi, bo mester hasié bespreekbaar. Tur kos bo mester papia di dje. I tur kos ta den balansa. Bo ta pone bo puntonan pro, bo puntonan kontra. Osea, esei, Nos mester yega na otro. Esei ta algu ku mi ta kontento bo ta trese padilanti asina i tal. Pasobra tin bia mi ta skucha politikonan di tur partido ta kuminsá bisa, Ora mi nos drenta, mi ta traha ku Speed, ami ta traha ku Patrick, ami. Hermano, bo no por bisa ku ei adelantá. Bo mester laga e elekshon pasa pasobra bo tin ku dependé kon pueblo ta spreek su mes uit. Pueblo Si ta pueblo disidí. pone asina, ya, bon, bon. Ami ta kòrda, Charisse, bo na aña, e elekshon di aña diesnuebe nobenta i shete, Tabata un eleccion di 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 e e tempo e avp cu mep avp ta tin dies, ola ta tin dos, mep ta tin nuebe. Ta tres partido den parlamento. Nan a pega cu otro pa pos tema, pa un un discusion inutil, gobierno a cay, a bay eleccion, pueblo a vota dies, dos, nuebe. Atrobe, mescos. Tempo a purba wak si mep ke bay traha cu ola, Nel no tabata ke. E gobierno keda un casi un aña dimisionario despues cu mesun ola cu avp bay sinta bek. Ke men tin ora p'esei mi ta bisa bo por bisa delanta mi ta traha cu esey mi ta kiko paso mi a gusta bo ta bisa tur cos mester ta bespreekbaar despues di eleccion. Correcto. Paso si pueblo duna un clear view e bon tin mucho beweegruimte pero pero e ta interesante si pa e campaña aki por bay limpi, trankilo y Ku wanta respet. tur kos bespreekbaar. Sí. Si nos bai guera ku otro wo, Sí. despues di elekshon nos tin yen herida pa bai kura. Si Sí. nos hasié nice kada ken nan banda, Korekto. mi ta kere ke mester bira un problema. Sharissa, danki pa bo Pueblo ta bishita hoy. disidí, mane mi ta bisa semper, respet. Pa Claro. mi esei ta e base di tur kos, respet. Dus, Djabièrnè nos pidi nos tin afspraak, no? Aha. Mi ta warda boso. Djabièrnè si afspraak na Paradera 161. 161. Ke? Sí. Mane bolo preto na Sí. breakfast. Te yega cerca señora ella, un bebe un limonada. Sí. Prome ku mi kier a bai, mi kier a duna e personanan di Sint Maarten awe pabien ku nan dia nashonal. Awe ta Ok. dia di Sint Maarten, dus Ok. hopi nice. I tambe mi kier a gradisí boso pa e invitashon. Claro. Patrick, Speed, mi ta echt contento di tawata cu boso. Otro biaha boso invita mi, mi te atrobe. Manera bolo preto na brei. Anto manera mi a wordo siña na cas, ora bo wordo invita pa algo, pa bin, semper bo ta trece algo dushi. Eso si. Anto anticipando e weekend aki cu Sint cu Piet ta yega, Mi ta spera boso hasi bo mucha si. Nos hasi nos best. Bo ta Nos haya hasi bo nos letter di chocolate, Speed, pa bo pa tambe. Danki. Danki, Sí, danki, y pa danki. boso equipo tambe tai tai. Ah, a lato come tour. Maya letter P kira mi. Prome P di Sinterklaas aki nan. Danki, Bo Charisse. mesa djadomingo wo. Djadomingo wo Sinterklaas ta Sí, yega para. exacto. Sharisa, Masha danki pa danki. bishita, Danki. kumindamentu Ku na nomber di mami. tambe, no? Kumindamentu na mami ku tambe na kas, mi ta sigur ku ta Sigur. mirando i nan wak e yu muhé bira grandi. Awor yu muhé ta kasi bira ta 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 politico kaba i ta aspira un puesto públiko un dje. Sharisa, tur kos bon éksito den kampaña. Masha danki, Patrick i Speed. Sharisa Arends-Tromp e ta kandidato number 11 riba e lista di partido mep awe riba dia 11 di novèmber. Awe ta, mi segun mi Darren ta kontento awe, no? Darren ta kontento, Awe ta era elf van de fiesta, elf pero de. aki rato bo ta pensa kon kontento nos amigo Darren van Ommeren ta. I Darren, by the way, bo tin ku manda un trito awe pasobra karnaval a kuminsá awe. Karnaval a kuminsá. Ke men floha ruman. Ayer mi a invit'é bin kas. E bin? E no por a bin pasobra un dia promé ta ken a bai yam'é? Un hende a yam'é un dia promé, anto ainda ayer e ta rekuperando. Djabièrna, djabièrna ta hasi desaster den área di Moko. Un tiki mal a kai den dam di Moko. Pero e no a kai den dam. La hera a kai den dam di Moko. Pero ke men djasabra tambe nan manke. El a baila, el a kanta, el a ko. Despe ambo buleria pone ambiente kompleto. Claudio sa kana kibra. Nan invit'é dien ta bin. Despe e mea kana yega. El a sinti manera un ko a bis'é Awel bin. djasabra el a trep ku Claudius. So Ah, si? ayer maña mea di no, Claudius a strob'é ful su djasabra i ainda ta wayaba. Ainda ta wayaba. Awel e ora ei, I awe karnaval ta kuminsá. Tin koi kita wayaba. Yama Patrick. Awe ta elf van de elfde ku ta duna Pero inisio di e temporada di Aki rato karnaval. bo ta bai a sa kon e karnaval a ranka sali awe, djesun di novèmber, djesun ora i mainta ku djesun minüt ku djesun sekònde. Aki rato bo ta bai a sa. Nos ta bai ku un break i bo ta bai a sa awo ken tabata e prens ku Pancho i e reinanan ku a lòs e jingle di karnaval. Aki rato. Hey, Van Boderco, e momento ta. Van Boderco, e momento ta. Hey, caya pidi, caya haya, aire fresco, sanger nobo. Van Boderco, e momento ta. Van Boderco, e momento ta. Wendrick Cecilia, determina, cu curason pa Aruba, cre Van Boderco, cu AVP. Wendrick Cecilia, number uno riba e lista di avp. Aruba, ban tuma accion awo pa nos ban biba miho. Ban biba miho, ban biba miho, Cu accion, cu accion 21. Tres iniciativa di ley, e cambio ta cu accion. Pa un miho Aruba, esey ta nos solucion. Accion, sin dje no tin motivacion. Accion, pa un miho Aruba. Cu accion, vota p'e cambio. Cu accion 21 y progreso. Accion, ban biba miho. Cu accion 21. Aruba, ban vota consciente, Accion 21 p'e cambio. Sí, mi ta usando e caba pa un par di lunas. Mi tin problema cu un bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora cu mi a cuminsa usa OxyPlus, mi a mira cu berdad mi wowo a claria hopi y tambe mi ta un diabetico tambe cu mi a mira bon resultado cune. OxyPlus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta. E ta na mi energia. Mi ta recomenda OxyPlus paso e ta un bon producto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta recomenda OxyPlus. OxyPlus na tur botica rond Aruba. Con abo ta soña di wak Aruba? Mi kier wak-e no solamente como un destino turistico, pero tambe como un hub importante pa negoshi. Mi kier wak-e como un ehempel pa mundo tocante sostenibilidad ambiental y e compromiso pa cu nos medio ambiente. Mi kier wak-e cu e mehor indicadornan mundial den areanan di bienestar social, di salud, educacion y seguridad alimentario. Mi kier wak-e fuerte y cu nos hobennan trahando akinan cu e oportunidadnan real. Ningun di nan ta imposibel si bo tin e vision y e compromiso y e plan adecua. Uni na e plan Nos Aruba 2050 pa construi un realidad nobo pa Aruba. Aruba, nos t'ey! Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Aruba ban vota dia 6, number 6, avp! Determina cu firmeza, turismo, enseñanza. Jennifer Arends Reyes ban cune, su puntonan ta enseñanza pa nos hubinan, economia y turismo pa miho mañan. Cu avp, vota p'e. T'e solucion pa nos nacion. 30 di november. 30 di november. Ta dia di celebracion den Centro di Bario Brasil for di ocho or di anochi. De fecha aniversario 45 di Musical Time. E presentacion special di OREO, Oreo, Mike Super Disco y Musical Time cu Daddy Phillips. Doodle Sofia, Claudius Phillips y Edwin Abad como invitadonan especial den nan front. Entrada Early Bird 45 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Citgo Essoville, na Porta 60 y pa bo mesa VIP yama 569 7460. 569 7460. Djasabra 30 di november t'e dia di festeha, t'e dia di ambiente y celebracion den Centro di Bario Brasil. For di ocho or di anochi, Musical Time ta selebrá su di 45 aniversario. Bon por keda afó, ni den djo! Ni den djo! Ni den djo! Who you voting for? Alvin, Alvin Molina. Who you voting for? Candidato number 10. Who you voting for? Alvin, Alvin Molina. On the list of men. Alvin. No things I deal with, you know. Now let's get them done. You like the project? Now get in line. Hurry up now. Now waste no time. Get this party started. Listen what the people say. say, say. Red dot for Alvin. Ah. Alvin. Alvin Molina. Who you voting for? Alvin. Alvin Molina. Who you voting for? Candidato number 10. On the list of men. Alvin. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. E ta un tragedia, un lugar di educacion monumental completamente abandona pa cay den otro. E legado di un gobierno sin curason. Loke ta pasando cu Betty School ta pasando rond Aruba. E tempo a yega pa drecha e situacion penoso aki. Nos tin un team y un plan. Dies punto di prioridad pa reconstrui Aruba. Invertí den pueblo i pais, den e bon komun. Nos lo pone prioridatnan korekto i krea aliansanan nobo. Aruba debe Hulanda nuebeshen miyon florin. Nos a aserká Hulanda kaba pa yega na un akuerdo históriko pa konvertí e debe aki den un fondo di invershon. Nos mester di un gobièrnu ku vishon i kurason. Balora manga i kuminsá traha riba e revivencia aki. Ban bolter cos cu fe, speransa y amor. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un or mas 38 minuut, sete ora exacto ki nan den studio. Ta bai ruman, bo come chocolate kaba? No, no, ta aki na ainda, será ainda. Mi ta bo dar ainda, pasobra mi ta medio medio na dieta. Kasi bira map aki, E pañanan a cuminsa preta na curpa, mi no sa dicon. Pero bo cuminsa bai gym, masha bon, bo ta bai ainda? Si, mi ta bai, awe mi no a bai ainda, pero dia no a caba, dies ora di anochi a cera, no? Bo ta mesco ala, tur prome di januari bo ta cuminsa gym, dia tres ta stop. Mi ta bisa bo dicon mi no a bai, ruman. Mi ta bisa bo dicon, pasobra mi a opera breuk, anto ora mi a kere cu mi a opera breuk, Mi por sigui hasi fiesta ku lantamentu di tur kos pisá, jug ku yen, ku piská ku e koni. Anto ora resultá ku e breuk a bin bèk, no? Hesus, Un otro, el a sali un tiki mas den banda bo. Anto Hesus, ora e doló. Pero mi tin ku bai buska Dòkter Smith pa wak ku e por adjust mi ainda promé ku aña kaba. Pa Bo e ta push'é bèk aden? Mi tin ku push'é den di bia. Ora mi lanta un kos pisá. Ayera mi a hasi abuso, pasobra ta vários piskadó yama mi ayera pa mi bai tuma piská serka nan i Pero mi bisa bai. nan ku bo no ta yòn i bo falta piesa. Ante ora ei Ta yende ka operá kaba bo ta. Mi a bisa mi amigo Plons Richardson, mi di Plons, e di ku mi, ah, mi tin piská den junk na kas, ayera nochi mi a yega, mi bai pa Norte Aruba. Mi di masha bon, mi ta bin. E ora Kyle ta drumi paden su yu, ante ora ei e di ku mi, ey, yuda mi lant'ei nan. Mi di, bro, mi tin breuk so. E di ku mi, promé el a bisa mi, e mester saka nan un pa un pone nan den junk. Despues el a bisa mi, yud'é karg'é. Mi ta kere esei tabata mi desgracia. E ta e momento e dal mi, pero despues el a dal mi. Mi a bai busca poco mulato tambe. E tur caminda e nan. Ayer ta un dia cu hopi pisca come, hopi hende mata pisca. Y awe trobe mi mester yuda mi, ta binchi muyale yuda mi cu tobo pa pone ocho mulato den jug. Ke men mulato no ta come trempan. Esan cu ka bay pisca mulato, bo tin cu sali trempan. Bo tin cu sali prome cu seis or. Pasobra bo sali despues shete or, E chèns ta grandi ku ya e mulato su hamber a bai. Porque e mulato tin un ora i kome tambe. Sí, bo tin ku sali pan. Pasobra ata nan ta mata nan pa Norte Aruba. Ayera nan mata sinku, awe nan mata ocho. Royal Blue. I Ese amigo ki Tobo ku ki Ivo ku kuminda bo ta Binchi prepara ku Muyale tambe mulato? por No, mi sa, mi ta kere ta pone mi ta kere ta pone un mi ta kere ta un balahu mi ta kere ta pone. No, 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 ki ki plato bo ta kushiná ku mulato? No, bo ta chek e temperá di fin di aña no ruman. Temperá, oke. Fin di aña e mochi piská ku bo ta kome den binager ku nan ta saka pa bo, hum, ta mulata ta òf pikuda. Un dje dos nei. Esei ta e piská pa temperá fin di aña. Nos ta haña masha, nos ta haña masha falta di nos amigo Nick. El a falesé poko di Nick, Nick ta Nicolas i e Habibe. Nick Habibe na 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 su restaurant, bo ta kòrda la? E ta tin e temperá. Anto atari asina aki nos ta bai buska asina dje, anto nos ta trese ofisina dale ke pan kayente asina aki kampion mundial. Kompleto. Alá ta kome tres. Ah, e ta kome tur. E kasi bai kome chokolate kaba aki. Ta pa mi ta skibi P, ta skibi A. Ke men. I bo sa ayer nochi pa hasi falta, nos tin un reunion, no? Sí, mandi para. Nos tin un reunion di contacto di partido. Anto, anto. Partido di, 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 di farándula. Un partido di farándula cu media nos tin na cas lugar eh, nos a bisa nan cu a lata politico e, e, e casá di, e casá di mi primo Elzir no ke kere. Mai. Anto a bis'é cu a la, Mai como su mundon un rato. a la haya 77 voto. Anto el a tenta ala. E tabata e vote gather Di ola. Di ola e tempo ku esun ku tin men edad di dje den ola. Awo, E tabata un vote gather. Awo mi ta tenta ala 77 ki, pero e ora Jonathan Lake di ku mi, pero ta 77 ta tin bera? Check bon. E ora mi bai check den e app di 24 ora i semper tin un Brian Coleman. E mis, no, pero segun mi tin un par di hende ku a skibi malo riba su konto. E, Brian, el a sali for di e hockey. Brian Coleman a check for Hulanda. E di no ta 45 voto el a haña. Ante ori e e e ke mi Jonathan Lake a rabia e dia ta bai ama Sharin Luidens pa e habri e baki di voto anto e ta kita su voto Reconteo. e reconteo pa ala ke dura 44 pasobra e di ala no ta aprecia su voto ke me ta bira 44 i mai e ta tenter mai e ta pero ala abo ta un DJ ta kon bo ta haña 45 voto tu ala era No, bira pero e loko tema, e tema e ta popular no. Ala Akinan era el a bira bira loko. popular na den enfoke. Den enfoke ta bira popular dor di tur e fayonan ku el a hasi. Ke men pa bo sa. Ke men awor ke voto pa la. Awor e no ke papia ku Maya mas. E tin ke tende nada mas. No? Ke no, no invita mi mas. Bai dal un beto si ku su kasá, no wòri. A bira un ora mas 40. Pero. I den proseso e kasá bebe for mi bòt di 25 aña. Eh, su. Tene reservá einan pa Pasko awor mi tin mas. Ke men awor tin un motibo pa mi bai treat un buska un di durs 25 pa mi bèk. I despues Buchi hiba tur kas? Ora ka bebe? Sí, Buchi. Sí. Buchi ku nunca corriera, no? No, la bin yera si auto. Ah, e me bai ku lift. E me bai ku lift. E me bai ku lift. Papai San Nicolas basta leu si, taxi dan. El a lift si, un omo di di Marco Espinosa, un gai peruano. Ahí mete San Nicolas? Ahí mete San Nicolas. What the hell, boy. Anyhow, pero ban wak kon carnaval a kuminsá shona pasobra check ku Darren. Leo My Guy ta wor aki paso carnaval a kuminsá jingle a wordu lansá i nos amigu Bon Wayabá tabata tei. Darren van E ta Ommeren. rabiá paso ku e mi hòmber aki Rudy Richardson yam'é Kevin. Sí, el a rabia, el a rabia. El a rabia. Darren ki men no bruha Kevin ku Darren. Kevin ta Kevin, Darren ta Darren. Oh, E hòmber bira polítiko, of e ta polítiko di mep, awor el bai ku PPA, awor el bai manda un ko, bisa Kevin, wak ki bo ta hasi ku karnaval? No, mi ta bisa bo. One job to do. One job you had to do, amigo. Eso, bo sali balo si, Rudy. Anto nek ku der, sali tira Mi sla ta kere, di mi ta kere lo bai un zundra fe Otmar mes. Mi ta kere Otmar mes el a ranka bo oreyanan ayer, anteayer. Pero ban skucha kon kos a kaha. Darren, papia ku nos. E jingle aki ta un jingle ku nos a bin nos a usa un parti di e ritmo nos a usa esaki na pa Carnaval 70 pero mirando ku ta e dos genre e dos generonan ku nos ta baila den Carnaval Nos a disidí ku nos ta bai kore un kampaña pa un hóben por a skibi parti di e e letranan aki i kual nos a saka un ganador, anto nos a hinka e jingle den otro. Despues di nan a sali idea ku nos kier a hasi un traspaso di e e legend pa e artistanan nobo i esei nos a ilustr'é tambe dor di hinka den dje un un Tony Mingo pa kanta e parti soca, anto un Jatsi ku ta un un reina di tumba n'e momentonan aki. Di Reina di Tumba Hubenil ku tin diesocho aña ku ta bai awor pa Reina pa e ta bai awor pa kompetí den e festival di tumba grandi. Anto esei nos a hinka e kombinashon ei pa nos por a krea e toke di e legend i e traspaso pa e hóbennan tambe. No, e karnavalistanan loke mi ta bisa boso ban join, ban disfrutá di e temporada. Kòrda ku esaki ta un temporada ku nos tur gusta, nos tur ta selebrá huntu. Nos ta bai selebrá dies aña e aña aki huntu ku Smaak. Durante ful e temporada nos ta invita bosan cuminsa disfruta desde awe caba cu nos na Centro di Bario Nort y participa cu comportacion den tur e actividadnan. Cuida nos muchanan y manera como a bin ta bisa di aña pasa mi ta core un campaña nos muchanan ta atrobe nan ta sernan chikito cuida nan proteha nan por favor si ta preferibel tin ora hasta si e ta hopi chikito lag'e na cas. i no bin ku nan den e desordo di e selebrashon di karnaval su totalidat. Setar bia pa mas ku 20 aña ta e sponsor ofisial di Karnaval di Aruba i e aña aki atrobe no ta un eksepshon. Pa nos ta hopi hopi importante pa invertí bèk den kultura i Karnaval ta e fiesta mas grandi ku Aruba ta selebrá. Kua ta e aportenan ku boso ta dunando e aña aki? E aporte ku nos ta dunando ta ku nos ta duna Smaak, sumanan sumanan finansiero, dus plaka pa por organisá tur e elekshonnan ku tin di e reina, Prens ku Pancho, Tumberito. Tambe nos ta yuda músika ku e parti di e Kaiso i Soka Festival. E aña pasá nos a hèlp Smaak. Ku e parti di e karosa pa e reinanan sin grupo i e aña aki trobe nos ta komet pa yuda sma ku esaki. Pues nos sa ku tin un gran partisipashon di muchanan ku no tin un grupo i kier tòg ta den e karnaval, dus esaki ta un manera ku nos ta yuda ku tòg nan tin un ban pone un esenario bunita pa pa ta riba dje durante parada. Isla di Carnaval, un combinacion di tumba y ami lo bisa road march, nan ta bai rapia cu mi ta soca, ta bai rapia kita, pero e e e genero e si bo ta biba na playa bo ta bisa road march, bo ta biba pariba ta soca. Con a bisa e genre? E genre. Asina asina e cu a bisa. Dern. Pero en todo caso un bunita jingle y esaki ta marca inicio tambe di nos carnaval 71 si mi no ta equivoca, carnaval di aña binti binti sinku, caminda cu aña pasa nos a tin un carnaval di 70 y afe aña aki. 24 ora celebra den grandi, un pueblo ta cu nos am. Completo y manera Nos a bay cae tira un bluff media cu loga homber la dal. Mi ta kere ay cu ta bin ki trobe nos ta bay. Sa blokea caya. Domina caya poco. Meskos ku nos ta bai dominá kaya tambe dia seis di desèmber, riba dia di elekshon. Prepará di mainta promé ku sol lo sali, nos ta on, ya tur kos ta kla. Nos ta ei ku bo promé Ku bo lanta na drechi i nos ta ku bo te final di e elekshon. Ku asta e selebrashonnan di esnan ku gana i ku lo selebrá. I esun ku pèrdè lo bo mira e promé. Tambe. E promé lágrima di. Promé yorá. E promé yorá bo ta bai mira riba bintikuater ora tambe. Ke men prepará bo pasobra nos ta bai ta on fo'i trempan. Nos ta bai ta riba televishon, nos no bisa bo ku ainda. Nos ta bai ta riba televishon, nos ta bai ta riba YouTube. Y nos ta bay ta ariba Facebook, etcetera. Y leu leu Radio via tambe. Radio Boguia tambe. Ke men. Ke men ta un cos completo. Unda bo bira ta Speed cu Patrick lo bo mira y tende. Ke Y su men. team, y nos team. Y e team completo. Nos tin, lo debe bisa, nos tin un, nos tin un hende muher cu ta bay join nos. Anto. Abo ta sera kontra deal si puntra. Mi ni bisa bo. Abo ta ku Marta hunsa kan afo di kompania No, no, no. Mi a bisa nan e ta subject to Speed's approval. Pero si bo sa ta ken bo ta bisa si, bo konosi su tata hopi bon i bo konosi e tambe pero nos ta lag'e pa sorpresa dia seis. Sorpresa. Un sospresa. Ba ta lo abo ke menshoná? Si, si, un tesino, un tesino. Un tesino. Pero en todo caso, ban papia di carnaval un tiki, prome cu nos bay bek na Hulanda, nos ta pendiente ki rato Brian Koolman ta for di Amsterdam, Hulanda, pero prome cu esey, TOB! A celebra nan 25 aña di existencia. Bali Sandra y na, Bali Sandra, bo conoce e lugar ahí? Sandra's Garden? Ala sa bay hopi nan. Mi ta bay, mi ta bay hopi bia buske dune lift. Mientras tanto, shownan, ta tin coronacion, movishon, e bailenan a cuminsa cu coronacion. TOB ke men Touch of Brazil. Ok, ke men. Pero tempo na, e tempo aya cu na cuminsa cune, defunto Ruben Garcia ta ta yama TOB Topa Otmar Bailando. Bailando. Pero segun mi awor Otmar ta out. Awor ta afo. Awor Otmar ta out. Ke men awor ke ta reina nan melo bo topa ta baila anto nan ta tin coronacion na Sandra's. Y nan ifo nan cu un ambiente basta bon cu brassband y todo. Laga nos scucha un rato. Nos ta celebrando nos 25 aña e aña kinano y awenochi nos ta tin coronation na Sandra's Garden. Esaki a bira un anochi masha fabuloso, nos a cuminsa riba e ritmonan di Asambeho y djena nos a yama nos reinanan saliente esta Heidis cu ta nos reina di carnaval 71 y tambe nos reina señora carnaval di TUB Orelis pa asina nos por haci coronacion. E reina grandi a wòrdu koroná dor di Rayan Dijkhoff, esta Kaylee Figaroa, i tambe nos señora karnaval ku ta Janira a wòrdu koroná dor di Sandra Forero di Sandra's Garden. Mi a bin wak e reina grandi i señora karnaval di TUB i mi ta manda hopi sukses pa nan i mi ta hopi excited pa tur loke ta bai bin next. Esaki ta mi soño a bira realidad. E emocion pa awenochi ta uno super grandi pasobra cu e ta algo grandi cu mi a warda hopi tempo p'e y ki mi por bisa? Spera hopi sorpresa e aña 2025 pa cu Señora Carnaval 2025. Mi ta hopi contento, hopi excited, awe ta ta echt un big anochi cu nos tur ta ta wardando p'e pa mane forever, dus el a finally happen, mi ta hopi hopi contento, hopi excited, nos ta bin cu algo nobo e aña akinan, hopi leuk, hopi carnavalesco y. Stay tuned! Kon e preparashon tabata ta? Ya, e ta largo, mi tin hopi aña ku mi ker a bai pa Reina Grandi and it's finally happening, ke men nos ta den preparashon pa e ultimo aña, nos ta ègt prepping di meetings kada siman tur kos, dus I can't wait to see it come to life, dus e ta bai ta ègt super super exciting. Hopi éxito na tur e kandidatonan reina, tur esnan ku ta den TOB, pero tambe tur esnan ku ta forma parti di e karnaval di Aruba. No lubida e persona ku bo ta mira, e reina òf e persona disfrasá, e hòmber, e hende muhé, Su tras tin un grupo grandi di hende ku a makiy'é, e kosedó, esun ku a pinta e disfras, esun ku a wèlder. Ke men karnaval ta un grupo hopi hopi grandi di hende ku ta pone nan kreatividat, uni nan kreatividat, eksponé, saka lo máksimo di e kreatividat rubiano. Bo por wak karnaval rònt mundu i komo bon rubiano bo wak unda ku ta. Na final bo ta bisa niun pais ta bati nos den karnaval, den kreatividat, den organisashon, den ambiente. Ka ka klaro ku kada pais tin su su ritmo i su ambiente. Kòrsou por ehèmpel ta dominá tumba, anos ta dominá ku ku ritmonan di roadmarch etsetera. I nan ta gusta di nan, anos ta gusta di nos. Mi no ta imaginá mi baila tumba den un parada. E yu di Kòrsou no ta maginé baila roadmarch den parada tampoko. Ke men kada ken tin nan ko, na Boneiru nan ta baila nan simadan, nan tumba, pero nos tin algun similaridat. ku e islanan pero nos ta kada un unik, úniko. Kada un ta diferente i p'esei nos ta gusta i nos ta stima nos karnaval. Nos a pidi tur hende duna bo máksimo koperashon i bo sosten na Smaak, na Darren i su grupo pa asina e karnaval por ta un éksito. Na final, ora karnaval bai bon, nos tur ta gosa, Aruba ta gana, negoshonan di Aruba ta gana, nos ekonomia ta gana, turista ta bin keda den hotèl, Aruba completo ta disfruta di e e e e e e con ta bisa ganashi cu carnaval ta trece cune. A bira un norma 54 minuut. Nos tin Brian for di Hulanda. No ta mucho tempo pasá na Aruba, caminda cu a tuma lugar alrededor di, si no ta dos pa tres evento cu famia di Alicia Kock organisa Pa asina mi busca su salud aki na Hulanda. Pero pa un tempo nos no a tende nada mas di nan y nos ke sa con a bay ke e actividadnan, cuanto sèn a loke a recorda y un poco di update di e eventonan cu nan a tene na Aruba. Aki na Hulanda nos a conversa ke tata di Alicia Kock, nan a yega caba y ta buscando e salud di Alicia aki na Hulanda. E actividad ta bay hopi bon, hopi bon, nos a haya basta fondo y. E comunidad di Aruba a yuda nos hopi bon, ke men nos a sera total den e tres actividadnan, pasobra ta tin na parking lot di Macorima School y ta tin un tambe cu nos a participa na Lien Songs, antobra esun ultimo tabata Centro di Bario Noord, ke men esey ta esun cu Tio George a yuda nos organisa esey, antobra den e tres nos a sera un 18000. 700 florin Ke men ku esei no tabata nos meta pa yega e suma ei, nos kier a yega un tiki mas ku ta falta 7600 total, ke men pa nos a sera e plaka kompletamente, pero ya, nos no a logr'é, nos no a logr'é, pero nos ta hopi kontento mes di lokual ku nos a haya kaba si, pasobra ta danki na esei nos a yega Hulanda tambe awe, ke men. Mi ta gradesí kompletamente na e komunidat di Aruba ku a yuda nos, komersiantenan, sponsornan, tur hendenan ku ta involukrá den ku koperá pa Alicia rekuperá. Kier a pidi nan hopi hopi danki. Nos ta bon, nos ta na Hulanda, Alicia yega na ora, ke men kier a dis update boso ku nos ta bon na Hulanda. Sí, awor ta e proseso pa buska salud. Di Alicia cu ta bayendo bon tambe pasobra na Aruba tambe pakico nos a bin Hulanda diripiente sin avisa nada pasobra dor cu el a bira un tiki malo un par di tempo pasa ayi por ta un tres siman pasa pasobra dia 26 nos a yega Hulanda october antobra y ora nos a dicidi di bo sa cu e placa nos a bula bin Hulanda di bia pasobra cu e ta ta sinti su curpa un tiki straño el a sinti malo. Anto nos a yega riba djadumingu, anto ora djaluna kaba m'a hib'el e hospital, m'a regla tur e kos na via na Aruba. Yega bai hasi su tèst, e tèst sali malu, tèst sali malu, pero danki Dios ku e su spesialista traha kuné di biaha pam pam, awoki e ta hopi hopi mas mihó ke men. Di awoki e prosedura tin ku sigui, e tin ku haya su tratamentunan, e tin ku kuminsá su terapia. E tin ku haya un hasta un psicólogo tambe pa kombersá ku esa. Papa papa ta un psicólogo pa pele pero e mester un un profeshonal tambe no. Ke men asina ei asina ei ta bai. Alicia tin ku keda biba aki bou. Alicia no por bai Aruba bèk. Ke men ami si tin ku bai bèk mi tin mi kosnan pa fix nada mi tin mi trabou pa mi bai. Keda kla kuné tambe ke men mi tin ku bai bin i mi ta kere tin famianan di mes ta bai koperá ku nan ta bin val in. E ta sinti el hopi bon, e ta sinti el hopi safe, e ta sinti el ku akinan si e ta haya ayuda, e por haya ayuda ke men nan sa kiko kiko e tin anto nan sa kon pa solushoná lokual ke tin tambe. Asina fe a serká nos tambe na último momento anto nan a bin yuda nos pa kubri ke e gasto médikonan ke men mi ta hopi gradesidamente na AZV tambe ku tambe a sali duna un man. Nos a haya lugá temporal pa keda anto nèt pa kolmo awe nos a Verhuis pa un otro tambe ke men nos ta riba e bon kaminda, nos ta riba e bon kaminda, Alicia ta safe kinanan i E tratamentonan ku ta bai bin tambe ta no muchu fásil p'ele, pero mi ta kere e por e por dominá nan. Sí, semper ta keda falta, no? Semper bo ta keda falta pasobra ni si bo tin ni si bo tin 30.000 florin mes bo ta kambi'el na euro, e euro ta bira chikitu. I m'a ripará tambe ku ora ku nos yegada kinan a bai kinan bai aya, bo ta weta ku tur kos a subi di preis, tur kos a bira karu. Transporte, cuminda, tur e cosnan ta nan ta gasto no anto ora e ta costa placa e ta costa placa anto ora ya si si tin hende cu ainda kier yuda nos of kier haci donacion ke cos nan por haci libremente na e cuenta di CNB cu mi ta kere hopi hende tene caba. Ta tata di Alicia Kok, aki na Rotterdam, Hulanda. Caminda ke lo conta un poco di e update di e eventonan Ku no organisá na Aruba i asina komunidat tambe por sa. E no solamente komunidat pero komersiante, e pues komersio, hendenan ku a yuda kontribuí, hasi donashon, sa ku e plaka pues lokual nan a kontribuí ku nan a yega aki na Hulanda. P'e ofisina di 24 ora dòt kòm situá aki na Madre Patria Hulanda, mi nòmber ta Brian Koolman. No lubidá ku nos ta e promé den notisia. Completo. Asina mes. Ta spera ta haña sigui haña bon noticia for di Hulanda cu Alicia bay dilanti. Steun tambe. Y cu comunidad ta sostene y nos ta spera cu hunto cu su mayornan y nos bon Dios por obra den e mannan di e dokternan eynan na Hulanda pa yud'e y cu pronto Alicia ta bek cu nos salu salu. Mientras tanto den studio na e momentonan aki nos tin Clifford Heiliger. E ta di fiesta ainda no? Eba, ayer la hasi aña, no? Ayer la hasi aña. Mi no sabe cuanto aña la hasi. El hasi un double, double digit, sí. Double digit. Pero mi no sabe cuanto. Abo me por calculé. E no ta pensionado tampoco, bo sa. Ainda. Ainda. Pero Clifford, feliz dia con Costa. Clifford ta candidato number 7 riba lista di partido AVP. Y sa que bo di dos biaha, toch? Sí, correcto. Di dos biaha. Clifford ta un, un ingeniero, un persona studiá, ta bini for di e mundo di, ta traha na web hopi aña. Y Clifford awoki ta pone su mes disponibel pa sirbi nos comunidad. Meskos ku mi a bisa mas trempan, mi ta bolbe ripitié, pasobra tin ora hendenan no ta realisá y ta bon pa tur hende realisá. Clifford no mester hasi esaki. E ta den su comfort zone, ta traha na web, tin su bon salario, su famia. Pero ta dispuesto pa hasi e sacrificio aki y tin bia y probablemente hasta financiero pa e pone su mes disponibel pa sirbi abo. Awe nos ta bai hasi algun pregunta pa nos mira den ki area ta bai sirbi nos, con prepara e ta y kico ta su disponibilidad. Prome cu tur cos amigo bo ta bishitando cas, un pregunta standaard nos hasi e politiconan, kico bo ta scuchando? Pasobra segun mi tin bia tin hopi den politica ta float no, nan ta. Nan ta den luchtkasteel. Tur un kos ta bon pa nan, nan ta kere kos ta bon pa tur hende. Pero ora bo yega na kas di pueblo, bo papia ku e siudadano, e wak bo den bo wowo bisa bo e kon manera ke ta. E ora bo ta haña loke nos a bisa awor e reality check. Reality, reality! Esei Kòrsou ta bisa. Reality. Kon bo ta sinti? Ami ta sinti hopi bon, bo sa mas kas mi bishita mas entusiasmo mi ta haña, mas energia mi ta haña. Pakiko? Pasobra e hendenan ta habri ku bo, ta kompartí i bo ta haña un bista real di kiko ta pasando na Aruba. Cost of living, hende por paga nan hür, penshonadonan o ami no sa kon hende por biba kuatershen, seishen florin. Anto bo sa kiko ta e kos mas tristu? Nos a aksept'é. E ta manera normal. Ah no, pero e situashon ta asina. Ah no, pasobra nan no tin hopi aña na Aruba. Òf whatever e motibu ta. Pero na lugá ku nos purba di bin ku kambio pa drecha nan nan situashon, no, ya, kosto di bida ta haltu pasobra e ta haltu tur rònt di mundu. Pero nos ta lubida ta nos a kous'é di subi mas dor di nos BBO. Anto pa kolmo nos ta bin ku un BBO na frontera ku segun ami no hasi ningun impakto riba lokual nan a bisa di level playing field. E úniko impakto el a hasi ta riba kartera di nos tur. Anto mi no sa kon kon e gobièrnu gobernantenan aki tantu mep ku Raiz por subi kaya i bai pidi hende drenta nan kas. Ku nan ta sirba Facebook mi ta komprondé pero drenta kas di hende anto bisa nan nos ta ei pa bo ah kos ei ta tiki difísil. Ami ta haña hopi difísil. Pero mi ta sinti ke ta across the board. Unda bo bai bo ta skucha mes un kosto di bida. Yes, kosto di bida, remedi, e pensionadonan no por ku lokual nan tin. Anto, ya, aki aya nan ta bisa bo di e nesesidatnan pa futuro, pero eigenlijk lokual hende nan ke ta. Awe, awe mi no por paga mi awa y coriente, awe mi no por cumpra remedi, awe mi no por, mi no tin nada pa pa bay supermercado pa cumpra cuminda pa mi yunan, mi no por paga schoolgeld. Esey ta e cosnan cu bo ta scucha e hende mester di ayudo awo. Anto, ke bo ta wak? Ah no, nos tin ku bai wak ku nos ta dreche, nos no por kibra fondo di SVB, no, nos tin, no, e hendenan ta sufriendo awo, dus nos grandinan tin ku warda te ora nos figure out algo aki diesinco, binti aña, nan a muri bai, pero nan a biba bou di un kondishon ku eigenlijk nos no mag di akseptá, Patrick, e kos ki ta unacceptable. Awo Clifford Heiliger bin mi kas bishita mi ta bisa mi ku bo ta e fix e. Kon Clifford Heiliger di fix e? Pasobra tin un realidat, nos tin e situashon di fondo di penshun, nos tin un realidat di AZV, nos tin akuerdonan ku Hulanda i m'a bisa mas trempan nos a skor un dikke voldoende riba nos rapòrt ku CFT i ku Hulanda, pero a kosto di un dikke onvoldoende riba e bienestar general di e pueblo. Anto einan mi ta sinti ku nos a bai muchu by the books, nos kier a hasi tur kos pa keda nèchi riba papel, Pero ei ta caminda cu, na mi manera di mir'é, gobierno ta den un des, e ta desconecta totalmente di e realidad y mi ta contento cu awoki politiconan tambe di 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 Raiz y mep ta drenta cas di hendenan mes y no scucha loke Speed ta bisa of Patrick a bisa. Scuch'é, na ingles nan ta bisa from the horse's mouth, kico ta pasando den kico nan ta biba tur famia, pasobra cada cas tin nan cruz. Anto. Pa pa mira e ora y conoci cambi'e, pero abo den e gobierno seis di december, kico mi por verwacht di bo shete di december? Uno, cu business will not be as usual, nos no por haci locual semper nos a haci, si no nos ta bay haya e mesun problema cu nos tin. Ki mi kimen cu esey? Nos no por focus riba e finanzas publico, Kòrta aki, kòrta aya, anto lubidá e efekto ku tin. Awor e bo bisa e hopi bon. Sa tuma es desishonnan, pero ora nos tuma e desishon, e tin un un konsekuensia. Mi skucha hopi polítiko ta bisa, No, mester tin hende ku bo esei kosnan ku ta kolga e bou, pasobra mester tuma desishonnan duru pa. Esei no ta, tuma medida no ta un desishon di difísil. Tuma medida ta un desishon hopi, hopi fásil. Bo sa kiko ta difísil? Mi tin ku tuma korekshon. Awor kon Kon mi ta bai yuda esnan ku ta sufri pasobra un medida tin un konsekuensia negativo? Anto bin ku un solushon. Si nos a hasi esei tempu na ya, nos no lo ta den e situashon nos ta awe. Nos no lo tin e konsekuensia di kosto di bida ta haltu, penshonadonan no por biba ku lokual nan tin, anto tampoko esnan ku e grandinan no por aford nan remedi. Dus si nos a pensa riba e Komunidat, nos a pensa riba e individuo, e personanan ku ta biba riba e lista aki, nos no lo tin e problemnan ku nos tin. Pero nos ta wak djis e e e balans di e bukinan, bo sa debit credit and and that's it. E kaso aki, bo a papia ku SVB pa mira kon, so SVB a sali ku un rapòrt bisa ku no por oumentá e penshun ku sinkuenta por siento manera avp ta primintiendo su su votadornan. Mike Eman ta bisa no, nos ta bai siña via un reparatietoeslag. Dus gobièrnu ta bai duna kada penshonado mi sa kuantu, sinku shen, seis shen, shete shen florin riba nan penshun. Pero di unda bos ta bai saka e plaka di reparatietoeslag? Patrick, si mi no hera Mike a mustra den e un di boso programanan. E gobierno aki a haña 500 miyon pa aña extra. Unda e placa ta bay? Niun hende sa. Right? Pero nan haña placa extra. Nan no a baha e debe, e debe a subi. Hasta si un ta 1.1.2 biyon, si bo kita e 900, of ta 1.4 biyon, bo kita e 900 miyon mes cu nos a haña temporada di covid, bo ta papiando di un diferencia di 600 miyon, 400, 500, 600 miyon. Unda e debe ei a bin? Dus gobierno cu tur e extra income di di BBO cu e cone, e no a pone placa pa baha debe. Dus gobierno no a reduci debe. E debe a subi, entrada a subi door di BBO, pero e debe nan no a baha. Dus mi ta kere nan tin trabou, dus tin fondonan, mi ta kere ta gobierno su responsabilidad pa cumpli cu e pensionadonan. Dus dje nan e sowieso e placa ta bin. And that's what we need to do. Nos tin ku wak di unda nos ta saka, unda nos tin ku mehorá kamindanan, pero nos no por goberná un pais, anto nos tin hendenan ta sufriendo, hendenan no por paga nan awa i lus i koriente, pasobra nan ta haña seishen florin pa luna, nuebeshen florin pa luna, ni e vòle penshun ku ta mil doshen no ta sufisiente. Awor nos ke pa nan biba di ménos? Mi ta kere nos tin ku pone man na kurason and figure it out, pero asina si no por. Tin kaminda bo ta sinti ku por redusí, por baha, por kòrta den e gastunan di gobièrnu? Wak, gobierno a inventa hopi departamentonan nobo, tin hopi ineficiencia den den gobierno. Mi ta kere nan tin hopi placa pa pa gana. Y once and for all nos mester echt cambia e e aparato gubernamental unda cu ora un hende bay cu vervroegd pensioen of nan bay cu cos unda nos por scapa placa, nos no bay yene bek Zomaar. Pasobra esei nos ta hasi, nos ta kòrta gasto, hendenan ta bai, gasto di gobièrnu ta bai, nos ta trese mas hende bèk, e nos no ta solushonando e problema. Dus, por ta e aparato gubernamental mester un un bon view, dus dus wak e bon, hasi un intake di nobo, anto wak di unda nos ta bai. Pero un kos ta sigur, nos ta inefisiente den e aparatonan gubernamental, I ami no ta kulpa e trahadornan ni e ambtenaar, pasobra e kultura di trabou ta wòrdu determiná dor di e leidinggevenden, dor di e tòp. Dus e ta direkteur, e ta e managersnan, e ta e gobièrnu. Dus nos por bisa e trahadornan ta floho, trahadornan ta kiko, nos ta haña hopi komentario, pero anan no ta determiná kon e kultura di trabou ta, kon e prosesonan ta. Ta e ariba ta determiná. Dus eyanan tin hopi trabou pa hasi. Ya. Clifford, abo ta bini tambe for di e sektor kaminda bo ta sali pa e e trahadónan por spera un kambio den ora bo tei pa loke ta e merkado laboral i e leinan laboral? Oh, yes. Mi ta kere a bira tempu pa nos indusí un par di kambionan basta drástiko, foral den kon e departamento di labor ta funshonando. Ora mi papia di hende, kualkier hende, e edat no ta importá. E por ta muchanan ku a kabi kuminsá, hendenan ku ta tin binti, trinta aña trahando, esnan ku kabi bai ku penshun pero ainda ta trahando, nan ta bisando mi, Klei raspa, arbeidszaken, nan no ke tende. Bo menshoná arbeidszaken, DPL, olo ta mende ba koba nan mama. Ta gewoon ridíkulo e feedback ku ta. Dus einan tin trabou. Nos mester hasi un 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 renovashon den e área ei, ke men ègt E departamento ei mester haña un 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 purpose nobo ku hendenan ta sinti ku nan por bai seka dje. Tambe ku ta sali for di esei ta e asuntunan di permiso, kon nan ta bai om ku permiso. Nos tin asina hopi permiso pegá. E ta afektá e trahadónan pero e ta afektá e dunadó di trabounan. Nos ta drentando high season anto e direktor ta nengando tur permiso gewoonweg pasobra Hotelnan ta cambiando fecha pa apertura pasobra no ta haña trahadó. Anto e cosa ei ta bon Patrick, cada bia cu un hotel stel uit e inversionista ta perde placa. Banco ta aumenta cu interes. Yes, corecto. Dus, dus tin asina hopi cos ta hunga un rol patras en e no ta wak e trahadornan ta sufri pasobra hopi bia nan tin cu traha mas cu nan mester pasobra nan ta haña colega pa Pa reemplasa nan, nan tin ku traha mas ora di e oranan ku nan ta trahando kaba. I i bo sa e empresa no por inbertí pasobra e e no tin garantia di ku ta ban haña hende. Dus e no ta traha bon ni pa trahadó ni pa empresario, manera e sistema di permiso aki ta bayendo. Clifford Heiliger, kandidato number shete. Den e parti final Clifford bo ta invitá, bo tin eventonan pendiente kaminda bo ta invitá bo hendenan bin topa bo, pa topa bo, pa papia ku bo, pa bo duna nan bo ideanan. Sí, nos sa, eigenlijk nan por yama mi na sinku seis sinku, nuebe seis binti sinku, anto nos ta hasi un sita, nos ta bin serka nan, mi ta tuma mi tempu, mi ta splika tur e plannan ku avp tin, pero tambe kiko ami ta wak, kon ami ta wak e futuro di Aruba. Ami ta kere nos mester wak, manera nos lider ta bisa, five star tourism? No, five star for everything. Nivel di bida ku ta bon pa nos tur. No djis no djis komersio. Ami tin nada kontra komersio. So, si si mi no ta traha na un bon kompania, mi no por haña un bon salario. Entonces mester bai bon ku e kompania pa bai bon ku mi. Entonces einan mi no ta kere nos tin un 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 diferensia di opinion. Ta djis ku e trahadó tambe mester wak mester kome parti dje bolo. No e kruimeltjes. E kruimeltjes ta pa pasado. Nos mester kome parti dje bolo i a bira tempu ku. E cuarenta ora di di trabou esei mester ta standaard pa tur hende. Dus tin hopi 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 area ku mester di atencion den e parti laboral. Pero si bo ke bai na cuarenta ora bo tin ku drecha e ley laboral pa nos por trese mas hende asin. Pasobra nos baha e cantidad di ora nos mester mas hende pa traha. Tanten ku DPL ku Dimas tin porta sera nos no por baha. Wel ke mi a bisa nos tin pa hasi cambio aden toch? Wel esei nos keda manera ku nos ta bai e nan no ta bai cambia. Dus dus mi bo prepara tur hende. I tambe We're gonna make changes. Un idea pa bo tambe ta na Hulanda nan a cambia ley di tal forma cu Speed por traha na binticuatro ora y Speed por coge un job mas a tardi tambe na un otro lugar. Speed ta haci dos trabou por ehempel, ZZP'ers. Aki nan e ley ta manera obliga bo ta un camino so bo traha y pio si bo ta bin stranhero pasobra un negocio tin cu firma pa bo sino bo no por drenta. Anto yori bo no por haci mas trabou y ora ta causa cu nos tin cu importá mas trahadó, sino ku tin hende ku ta bisa ku mi mi ke hasi mas ku un trabou. Mi ta un juffrouw di skol, mi ta kaba mitad dia, mi ta kohe un job atardi. Esei ta konan ku si nos por fleksibilisá e e e leinan laboral nos lo nos lo hasi nos isla mas efisiente. Ménos ora, bèrdat, pa esunnan ku kier, pero esunnan ku no kier por benefisiá. Anto e fleksibilidat ei no tin ni pa lokal ni pa stranhero. Dus un lokal ke traha mitad dia òf part time, whatever, hopi empresa no ta geared up p'esei. Na e mindset, dus Asta den komersio nos mester ahustá e mindset pasobra nan mester wèrk mee pa por logr'é. Ta kere komersio tambe tin un parti grandi di hasi den parti di edukashon. Kimi ke men ku esei ta? Nos ta bisa ku e muchanan ta bin for e skol, nan no ta kla pa e merkado laboral. Pero komersio por kontribuí na nan dor di duna orario pa bisa nos ta lanta un enseñansa pa empleo, usando esei komo ehèmpel, pero un transformá, no lokual nos ta kustumá di dje. Bo sa unda bo ta stimulá esnan ku no a kaba skol, dropouts, whatever, Programanan interaktivo, vokashonal, ku nan ta siña un trade, nan por bai, nan ta interakt ku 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 profeshonalnan di bèrdat. Anto asina por ta taña mas amor pa e vak, dus e trabou ku nan ta hasiendo. Dus wanneer mi a bisa, ey, tin hopi ideanan i kambionan drástiko mester tuma lugá den labor i den enseñansa i e konekshon ku e dosnan. Dos or mas dieskuater minuut. Esaki ta Clifford Heiliger, kandidato number shete riba lista di partido avp. Mientras tanto, nos ta bai continua pasobra tin mas informacion, tin mas preocupacion. Clifford Heiliger a trece un parti caba un rato pasa. Y na e momentonan aki, Marco Espinosa di Cangaguala ta para dilanti di un botica aya e banda di Eagle, unda cu eynan tambe tin algun punto importante cu ta bay wordo treci dilanti. Mi ta mira eynan Marco hunto cu Dòkter Andres, Mervin Wyatt Ras y tambe Mike Eyman, Marco adelante, kiko ta pasando? Kiko ta preta ei banda? Danki Speed pa e pase asina pues nos ta bibo aki for di Eagle dos ora y diesinco di atardi pa nos combersa cu señor Mike Eman pasobra tin un preocupacion pa locual ta reina den locual ta cuido medico. Señor Eman conta nos kico ta e situacion aki. Si Marco awe hunto cu colega Mervin Waitraas y Denrick Kelly Nos ta kinan pa kompartí pensamentonan ku nos tin ariba e parti di kuido médiko na Aruba. Pero si bo permití mi un rato, nos ta papiando di kuido médiko riba un nota un poko mas personal. Awe mainta Doina ku mi a haña e notisia di mas bon ku nos por haña bishitando nos dòkter Ladenius di onkologi. Doina a haña e notisia ku despues di sinku aña ke ta cancer free. Un palabra di gratitut na nos Kreador pa e guia aki i pa e bendishon aki i tambe na medikonan di Aruba pasobra ta na Aruba el a wòrdu tratá kompletamente. Nos a bai Colombia si pa hasi scan pero ta dòkternan di Aruba a intervení, dòkter Peterson tabata e sirujano i nos sentro di onkologia. Diligencia. Ora cu nos ta papia di cuido medico di Aruba, nos tin cu separa si e profesionalnan cu ta traha den cuido medico y e problema cu nos tin cu e instituto AZV pa motibo di e medidanan cu gobierno a tuma. Y p'esey nos ta para aki awe tambe pa pone hopi cla cu den e siguiente periodo di cambio di un gobernacion, Ora ku nos kaba di bòlter kos huntu ku nos komunidat, nos ta para aki awe pa hasi un kompromiso hopi hopi importante. I e kompromiso ei ta vinkulá tambe ku e preokupashon ku nos tin pa ku e posishon di nos penshonadonan. P'esei nos a anunsiá siman pasá e echo ku nos lo pone sheteshen florin ariba e penshun di nos penshonadonan i awe nos kier anunsiá tambe Especialmente pa henter Aruba, pero sigur pa nos pensionadonan tambe cu ta biba hopi biaha e dolor mas cu nan mester paga pa remedi, cu un gobernacion di avp lo kita e pakete di medida aki y lo pone tur medida atrobe cu a wordo tuma un banda y pone e remedinan cu nos comunidad a wordo kita, pone nan bek riba e recetanan cu azv ta paga. Den e caso aki mi ta kere cu ta importante pa menciona algun di e remedinan cu na e momentonan aki ta causando hopi gasto financiero of peliger pa salud. Un di nan ta Omeprazol cu ta un remedi pa proteha bo stoma na momento cu bo haya otro remedinan cu ta hopi pisa. I na momento ku e persona, pashènt, realisá ku e tin ku paga pa e remedi aki, hopi bes òf e no tin e sèn i ta hopi difísil pa e pashènt e ora ei i tin bes nan ta laga e remedi aki atras sin sa ku un di e konsekuensianan por ta un maagbloeding pa motibu ku e remedi aki i otronan ku ta wòrdu duná pa protekshon di stoma no ta un luho nan ta, nan ta pa protehá e stoma na momento ku bo haña otro remedinan ku ta hopi pisá. Otro remedinan ku a wòrdu kitá for di e reseta òf di e pakete ku AZV ta kubri ta e diferente kremanan ku den e kalor aki hopi bes nos hendenan tin hopi tipo di iritashon ku ta hasi ku nan no por drumi, ta hasi ku nan bida, kalidat di bida ta bai atras i esakinan e kremanan aki tambe a wòrdu kitá for di e dekking di AZV i nos ke hasi e kompromiso awe ku den un gobernashon di avp tur e remedinan aki lo bini bek riba lokual ta remedinan ku ta kubrí. E un remedi ku ta keda un manera ku nos tin ku bai resolbé ta paracetamol ku ta un remedi hopi barata ora bo kumpr'é na botika pero ora e ta riba e receptenregeling di azv e ta bira dieseis sinkuenta i esei naturalmente ta un diskrepansia muchu grandi i nos ta kere ku nos por bai sinta ku e botikanan i por ta eventualmente yega na un areglo ku e receptenregeling spesialmente pa lokual ta paracetamol lo por kai na e mesun preis ku bo ta kubr'é den e botika e ora ei tambe azv lo por kubri esaki. Ta sinta nos tin ku sinta na mesa i desishonnan klave mester wòrdu tumá pa nos por duna nos pueblo un alivio. Tur kaminda ku nos yega Marco e doló aki ta un dolor grandi den nos kas nan pasobra ku e kosto di bida tambe a wòrdu hopi afektá dor di e medidanan di e gobièrnu aki. P'esei awe mas ku nunka e pasonan ku avp ke tuma pa mehorá e poder di kompra di esnan di ménos rekurso, esnan ku bijstand, esnan ku penshun, esnan ku salarionan mas abou di 3500 florin, tur e pasonan ku nos tin ke tuma ei ta hopi hopi nesesario den nos komunidat. I riba e tema atrobe di e parti di tratamentu di kanser na Aruba, mi tin ku bisa e hecho ku nos por a biba nos mes dor di e proseso aki sa hopi kiko e pashèntnan ta pasa den, e angustia. Ta manera tin biaha un señal di nos Kreador. Ayera mi tabata bishita e bario di Bushiri i mi a topa un señora ta saliendo ku un bolo for di su outo bayendo den su kas, despues el a sali bèk. Ku e bolo anto el a pone e bolo paden anto mi a puntra e pabien señora hasi aña manera mi ta wak un bolo el a bira bisa mi no mi a kabi haña notisia ku mi ta kanservrij nos a brasa otro i pa mañan nos tambe por haña e notisia aki ke men nos ta kere ku tin un kreador ta obra den hopi di e kosnan aki i esei ta e guia ku nos tin tambe pa e proseso elektoral aki ku nos a bisa ku nos lo mobilisá e pueblo. Ariba un mensahe di fe, speransa i amor i p'esei nos ta para awe akinan tambe ku koleganan ku ta kompartí e sentimientonan aki pa e diferensia ku nos ke hasi. I huntu ku Mervin nos a hiba hopi bataya den parlamento riba e tema aki i Denrich a uni partido hustamente pa motibo tambe di su preokupashon pa lokual ta trata e kuido médiko na Aruba. Danki. Esei ta pues palabra di señor Mike Eman. Ta dos ora i bintiun i nos tambe ta bay kombersá lihe lihe ku señora Mervin Wildras, parlamentario di frakshon avp. Señora tambe a enfoká hopi riba lokual ta salud e ultimo tempu. E preokupashon aki ta uno ku ta basta grandi. Sí, un por bisa ku un otro doló ku nos tin, ku pueblo ta sinti ta e dolor ku tin ku warda masha hopi mes pa yega na un spesialista i esaki ta un punto ku siguramente nos partido lo bai enfoká riba dje den gobernashon. Pakiko? Pasobra e ta di importansia ku un siudadano na momento ku e no ta sinti bon e por yega na un dòkter, e por yega na un spesialista pa e por sa kiko e tin i por haya e tratamentu adekuado. Esei ta nos kompromiso ku pueblo di Aruba i nos ta zòrg tambe ku tin hopi biaha e sufisiente tambe spesialistanan pa hasi e trabou aki. Banda di esei nos lo fortifiká e kuido di promé liña, di eerste lijn zorg, ku dòkternan di kas, kaminda ku e siudadano tambe por haya un dòkter di kas mas fásil i tambe e praktijkondersteunersnan ku ta yuda na momento ku un hende tin un òf otro keho, e tin un malesa króniko, sea diabetes, sea preshon haltu, anto e por haya e sosten akinan, hasiendo e trabou un tiki mas efisiente pa e pashènt tambe por logra e benefisio mas grandi. Ke men nos atenshon, nos. Enfoke lo ta riba e ciudadano pa e haya e miho cuido, banda di cu nos lo traha tambe ariba prevencion, prevencion di malesanan door di movecion y estilo di bida sano. Ke men akinan nos partido den gobernacion tin e compromiso cu pueblo cu nos lo bay zorg cu e parti di specialistanan lo keda atendi y cu nos hendenan haya e cuido mereci, no solamente pagabel pero tambe di calidad. Despues palabra di señora Mervin Wildras, parlamentario di fraccion avp. Nos tambe tin candidato number diestres, candidato number diestres Dendrick Kelly. Dendrick, conta nos di bo banda tambe, abo ta traha den zorg, e preocupacionnan cu ta worde expresa awe, bo ta mira nan tur dia. Esei ta sigur, bon tardi na tur hende cu ta sigui nos via di Enfoke. E ta asina tambe cu no solamente e pashentnan tin preocupacion, pero naturalmente tambe manera bo a bisa e profesionalnan cu ta traha den e sector medico. Pakico esaki? Pasobra cu nan ta preocupa riba e rumbo cu cuido medico ta bayendo. Cuido medico en general ta bao di un presion grandi dor cu e poblacion mes ta creciendo. Pero banda di e crecemento aki bo tin escasez tambe di profesionalnan den den cuido y esaki ta locual cu e profesionalnan ya ta vociferando pa basta tempo y nan ta haya e falta di inversion den locual cu ta trata nan. Pakico? Pasobra cu cu bay bini no ta solamente locual cu ta trata salario pero ta importante pa por medio di dialogo social manera cu avp ta conoce conoci p'e caba bin cu un acuerdo integral di cuido caminda bo ta combina puntonan y aspectonan importante conhunto cu perspectivanan di locual cu ta trata un miho cuido pa locual cu ta trata pais Aruba. No e ta e ta hopi fastioso ora cu bo ta weita cu pa prioridadnan robes cu gobierno tin Bo no ta pone e atencion na esnan cu juist cu ta duna cuido. So bo tin cu bay over tambe, no solamente enfoca riba e pashentnan, pero bo tin di cuida e cuidadornan tambe cu ta brinda bo e cuido aki. Y y nan ta caminda cu avp lo mester y lo bay fiha prioridadnan diferente cu locual cu nos ta custuma di e gobierno actual. Caminda cu bo ta wak cu posternan di di goederennan diensten ta super halto. Caminda cu bo tin cu bay aloca e placa cu ta bay dimas na e puesto aki, realokele pa e profesionalnan den cuido por haya nan debido atencion. Despues palabra di Dender Kelly aki tambe conversando cu nos. Pete Patrick falta solamente 25 dia mas pa e fecha di 6 di december yega pa asina aki e cobertura di 24 ora dot com como tambe Aruba vota den e siguiente eleccion. Danki p'e pase bek Marco Espinosa for di area di hospital y cuido di nos pais treciendo preocupacion di tres candidato di Partido di Pueblo Urbano avp awe cu nos ta riba djaluna diesun di november cu ta marca inicio di e temporada di carnaval y nos ta celebra carnaval awe so un rato despues nos ta pausera bek pa nos keda den nos fin di aña y nos ambiente electoral paso e aña aki tur gobierno cay eleccion ta seis di december. Carnaval a cuminsa den campaña Den campaña y tambe e ta keda asina no ke aki cuatro aña atrobe si gobierno no cay atrobe eleccion ta bay ta prome siman di december asina ta keda bay te Si ora gobierno wanta cuatro aña ta nifica cu den december atrobe men un fecha mas o menos den area ey ta bay tin eleccion. Aunke cu posa e e e Den e revista Eleccion cu ta bay sali aki dos siman bo ta bay lesa mas di esaki paso Aruba ta tin segun mi algo di segun mi shete gobierno di tanto gobierno mayoria tabata coalicion y di coalicion como ochenta y pico por ciento a cay segun mi ta un gobierno di coalicion so bay ful tur ta kai. E gobièrnunan ku no a kai ta e dosnan di mep ku a bai diesun ku diesdos asiento i e dosnan di avp ku a bai diesdos ku diestres asiento. Awor kua di nan ta perfekto esei nos no ta bai diskutí pasobra pueblo ta disidí pero mi ta disi na bo komo fact e gobièrnunan mas stabil ta e gobièrnunan di un partido. Obviamente pueblo no a gusta e sistema i pueblo a vota. No, nan a vota pasado. Nos a kuminsá ku koalishon semper. Na 2001, prome bia den historia di Aruba, kuminsando for ochenta i seis, ku un solo partido ta gana elekshon parlamentario di pais Aruba. Esei ta ku mep ku ku Nelo di Berna kabes. Nelo di Berna kabes, mep a gana diesdos asiento. El a el a sinta su so. Na 2005 mep a baha, el a kai den Diesun voto. asiento. El a bai na diesun. E tempo e kier a saka defunto Rudy ku Ramon, en ta por, nan a forsa, gobierno a sigui i Einan gobierno bai malo, 2009 avp gana ku 12. Na 2013, pa promé bia di historia, un partido ta krese na mando. Normal, tur partido na mando ta kai, manera mep a kai den e di dos gobernashon aki den voto. Evelyn a subi di voto, pero tur hende a kai den mep. Anto den 2013 avp a krese di E votonan a schuif di un kandidato pa e otro. Pa otro. Pero e partido bai atras. Awoki na diestres avp bai dilanti, promé bia den historia ku un partido ta krese na mando, pero na diesshete avp a kai tremendamente despues dos dos gobierno mep a bin ku koalishon. I despues na 2021 mep atrobe ta sera di El a dos kai gobierno, tambe, no? el a kai, el a bini koalishon, el a bolbe kai. Ke men Mi ta bisa bo pa ken pa bo vota. Pero mi ta di splika. Bo a skucha hoor di Sharitza pidi pa un mandato di nos ta bai pa djesun. Um, ta sinti avp tambe lo ta desea pa gana nan so. En realidad politico awe, e por cambia mañan. En realidad politico awe no ta mustra den direccion di un partido ta bai gana su so. Esei ta e realidad politico di awe. E deseo ta un cos. Bo, nos por desea hopi cos, pero esta ta e realidad. Pero e berdad ta cu Si nos ke mira e partido, e, e gobierno a traha mas, mas stabil y trankil, y trankil te partidonan di un, un solo partido, gobernacion di un solo partido. Un solo mandato. Un solo mandato. Pero gobierno ultimamente mi ta mira, of pueblo, sorry, ta, ta pusha mas y eleccion aki nos, nos a hera di tin un record. Pasobra eleccion pasa nos a tin diesdos partido. Eleccion aki nos a tin diestres partido cu kier a bay, pero manera Speed a bisa wori, deseo tambe ta gratis. Ta tin dos partido cu a desea di bay, Miña y UPP di e cantante Giovanni Trim, pero e no haya sosten. Anterior nos a bay na diesun partido cu ta bayendo e ta den e contienda electoral pa dia seis di december. Ta duna un indicacion cu ayer anochi nos a tin partijraad na mi cas. Partijraad di amigonan, no na politico, ta hendenan di media, cantante, etcetera. Y bo ta sinti cu di loke mi por scucha di varios di nan, bo ta sinti cu ta bay bin un coalicion, cu esun tin un asiento, esun tin dos, esun tin mas, esun ta crece, esun ta baha. Y y pueblo ta volg, bo ta bo ta sinti, pero e unico cosa cu hende bisa bo, ami ta sinti cu tal ta bay haya un asiento. Pero bo ta puntra nan, pero con bo ta sinti? Anto bo ta realisa cu hende ta wak y ta saca nan opinion cu nan cu nan wowo. Ah, mi basa nan, oh, mi tin hoy bandera. Berdad ta cu bandera no ta vota. Pero e politiconan tambe y e expertonan di PR Ta percura pa hopi branding. Mi ta ta wak banda di mi cas Piet. Bo koe Santa Elena straat bien abao, prome bo yega Belgiëstraat. Nan a pone yen bandera, avp y mep. Ora bo lore bo e e slape bocht di mi cas bay direccion Wendy's, bo ta mira impresiona, holo. Prome bo ta wak e berde berde, bo ta wak geel. Ora bo pasa bo di Vos Boulevard tambe. Bo ta Pero pasa ora bo a base pasa pa bay Kooiman, bo ta mira tur e bandera berde nan. Y ora bo pasa poco poco. Dus m'a keda wak, bo sa paso e ta traha riba bo bo subconsciencia. Anto ora bo pasa poco poco na e cas, m'a bin wak ku da kada kura nan a pone kuater bandera. Dus dos na skina, dos meimei. Klaro, mi sa ki mi ta papia pa branding e ta hasi un impreshon, pero por ta na e kas ta un hende ta biba, òf kisas dos hende ta biba. Ke men e nan tin un òf dos voto, pero tin kuater bandera. Hera nan pone un bòrchi meimei tambe. Ke men Hopi hende ta saka nan konklushon i ta ekspresá un opinion basá di branding. Ah, ma kori nan hopi outo, hopi sticker. Mes ku hopi hende ta bisa ku e nan ta mira hopi bandera, e outo ku banderin gel riba kaya, etcetera. Si, pasobra nan ta na mando, nan tin plaka, nan tin poder i nan tin plaka, invertí, nan tin fondo, nan a prepará pa e kos aki, nan a buska hopi material. Avp no tin hopi material. Aparentemente nan tin konan ku ta yegando e weekend aki i nan lo bai subi kaya ku tur e material. Hende, segun nan ke men, hende ta pidi nan material i nan no tin material. Nan no tin banderin, nan no tin sufisiente kiko, nan no tin sufisiente steker. Pero djabièrnè awor, segun nan, nan container ta yega. Anto e ora ke yega, nan ta nan ta sali vlam e lugá. Pasobra tin hopi hende ta pidiendo nan i ora nan wak kuantu material gel tin, outo ku banderin, etcetera. Anto e ora esei tambe manera Patrick a bisa e ta e ta manera laga bo pensa kos pasobra bo ta bira yen outo ku banderin geel riba kaya etcetera. Aunke un hende no ta bai pone un banderin of un sticker riba su windshield Si e no anto ta e no ta bai foto pa e persona. No no e ta Pero loke si tin Un tin mas material ku otro si. Loke si tin, anto esei mi ta bisa mi amigunan tambe tene kuenta. Por ehèmpel den mi kas, ami ta vota pa un hende, Mili mi kasá ta vota pa un otro. I no ta mesun hende. I probablemente no ta mesun partido tampoko. Esei bo no ta tin binti aña pasá. E binti aña pasá e tata bisa tene ki aki ta vota Henny Man ta ful e famia, mama, yu, hasta e señora di ku ta hasi kas limpi tin ku vota Henny Man. Of si ta Nel Oduber ta ful e famia ta vota Nel. Esei a bai ta kambiando. Esei a bai ta kambiando ku ke men mañan ku Dios ke mi pone un bandera na mi kas no ke men ku tur hende di mi kas ta vota e partido ei. Esei tambe bo mester neimei. I tambe nos tin hopi mas hende eduká awendia na Aruba ku ya tuma un desishon kaba pa ke nan ta ke men ni ku nan wak shen bandera nan ta dead set den nan mente ku nan ta bai vota pa tal politiko. Awor loke si mi ta ña nos pidi e ultimo siman aki muchu hopi ku hendenan ku lo bo no verwagt bon eduká, hende ku ta sigui politika hopi aña, hende ku a traha den gobièrnu ta bisa mi, manera ayera un di mi amigonan ta bisa mi pa promé bia den historia mi no sa pa ken mi tin vota elekshon aki, mi no a disidí pa ken mi tin vota, pero mi no a disidí Patrick pasobra mi no sa pa ken vota i esei ta un trabou ku e politikonan tin ku hasi. pa konvensé mas hende posibel. Sali mas ifo, papia ku e pueblo, yega na e pueblo, e temporada ta kòrtiku, bo no ta bai yega na tur kas, pero purba organisá eventonan kaminda hopi hende ta bin òf en bes mi bai papia ku na Alá su kas pa dos hende mi ta bisa Alá bo sa invitá bo famia, invitá bo amigonan, invitá tur bo bisiñanan, sera sinkuenta hende mi ta bin pa bo yega na mas hende posibel. I un konseho na mi amigonan polítiko, no bai hasi e fout di kere ku Facebook ta bai laga bo gana elekshon na Aruba. Facebook ta un negoshi. Bo ta bai, bo ta bisa Facebook, mi ta pone sinkuenta dòler, boost e pa mi. E ta bisa bo, aha, bo ta bai yega na mi kuantu mil views. Pero e no ta orgániko. Mas bo paga, oke, na mi pone sinku shen dòler, e ta bisa bo, ah bo, mi sa kuantu mil hende mira bo, kisas mas hende ku ta biba na Aruba mes. Pero Ta hende na India wak bo post, hende na China, no hende kinan. I hendenan ka mir'é no ke men ku un view of un like ta un voto. Ke men tene kuidou ku e pensamentunan robes ei di pensa ku bo ta bai pasobra bo tin chèns di gana riba Facebook pèrdè elekshon no. I eigenlijk bo ta preferá gana elekshon i pèrdè riba Facebook. Pasobra e elekshon ki mi ta sintié ménos, pasobra den pasado a tin hopi polítiko bisa no mi no ta pone niun aviso den media pasobra Facebook ta hopi mas barata. Pero Facebook ta un media. Facebook ta un negoshi. Ta, ta, ta sponsor, bo ta, bo ta pone plaka, anto nan ta bisa bo kuantu hende a mir'é. Pero Facebook ta yega na biyones di hende. Ta masha fásil pa nan pone bo na un otro área, anto bo ta bai pega. Mi ke bisa bo ku na Aruba, e página di Facebook mas mirá den Reino Hulandes, ke men Kòrsou, Boneiru, Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten, Reino Hulandes Karibense. Karibense. Ta nos. Nos tin 127 mil seguidor. Orgánico. Nos nunca a boost ni un florin. Nos ni credit card tampoco di 24 ora. Ke men nos por boost. Ke men e ta orgánico. Ora mi bisa bo tanto mil hende mira bo, ta tanto mil hende aki na Aruba mira bo. Esei ta un diferencia. Ta pesei e, e, e ta bon pa e politico realisa e konan ki. I pa no hasi erornan aki i purba yega na mas hende posibel. Pasobra Pasobra. hende ta buska b'e ah no no, mi ta boost e. Boost no tin balor pa mi. No. Orgániko, ke men loke what you see Is what you esei get. ta. I atrobe mi ke ripití un bon un bon bo sa kisas e ta bon kisas e ta malu pero un oportunidat pa tur partido hopi hende kòrda bon aora mi bisa bo hopi hende No ta mil hende. Ami no ta papia ku mil hende pa dia. Pero si mi papia ku dies hende pa dia, mi ta haña kuater di nan sigur ta bisa mi, mi no sa pa ken mi tin vota elekshon aki. Mi no a disidí ainda paso mi no sa. Ke men tin trabou pa hasi pa tur partido paso tin hopi hende ta kana afó ei for rònt ku no a disidí. Kisas un handshake, kisas un topá, kisas un yamada por laga nan kambia. Un kontesta riba nan pregunta. Pregunta. por yuda. Pero laga nos ban mira. Shownan, prome ku mi termina, mi kier akorda bo si ariba Carniceria Central paso e aña aki bo carni fresco ta warda bo, e cabrito tur ta warda bo. E cabrito ta warda bo, e carni fresco, carne, galiña hente, galiña sin weso, carni porco, chorizo, sanger yená, rabo salo, carni sa, repchi salo y orea salo. Carniceria Central, schuin tegenover di Missy Playa. Nan ta habri di ocho or pa diesdos or y mei y di dos or pa shete or. Buska bo karni bo prepara bo kuminda sabroso anto yama nos bin kome. Shoran Smart System Security, alarma i kamera de seguridat pa bo kas i pa bo negoshi, taki bo mester ta. 588 4259, hasta patruyanan nos tin riba kaya. Island Finance ta kla pa drecha bo fin di aña ku un loan ku abo por buska na Island Finance. Bai seka nan, te ku 30 mil lelo bo por haya. OxyPlus, tende, e kapsul, kuater kapsul pa dia, ta yuda bo hopi. Na Botica Dakota, bo ta haye anto cu free sample tambe. Bay bishita Botica Dakota, cumpra bo Oxy Plus mesora. The Impulse, e juice aki ta tremendo. E temporada cu grip aki ruman, semper dal awe. Ginger cu lemon, bo ta mix nan hunto. Of bo ta haye cu ginger lime traha caba. Setco Boulevard bo ta haye y diferente caminda mas. The Impulse, caminda bo ta mir'é, dale juice aki. E juice aki ta tremendo ruman, tremendo e ta. Con ki ta kibra bo grip cu ta molestia bo den un andansa e dianan aki. Probecha. Tambe mi kier a bisa bo cu bo tambe bo probecha di e Wellness Floating Therapy. Esaki ta un enfoke holístiko ku ta pa promové salud i e balansa den tur aspekto di bida di un persona manera mental, físiko, sosial, ambiental i emoshonal. Abo tambe, e benefisionan ku bo por gosa di dje ta, disminuí nivelnan di strès, mehorá autoestima, eliminá ansiedat, rekargá energia. WhatsApp nan, 749 13 19. Bo ke join i mehorá bo pas mental? Awel, esei t'e. Probechá! Primito Pest Control, e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Awor abo mes por hasi tur e trabou na bo kas. Pasa na nos kiosko pariba di Subway Fnagico na Dakota i bo ta haya tur loke bo mester pa kaba ku tur tipo di insekto ku ta un molèster na bo kas. I kòrda riba Gloria! Bo kier bai wak un pelíkula? Ta na Gloria bo mester ta. Bo tin kani kome dushi? Ta na Gloria bo mester ta. Pasobra fo'i tren pan, Starbucks ta habrí ku kòfi, te i desayuno. Bo tin tambe Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, tur e lugarnan aki ta warda riba abo. Tambe Gloria Market, bo por shop eiden kosnan di kalidat. Mi kier bo bai mira e luga. Bo ta wak e konan ku tin eiden, bo no ta kere. Pero ta kosnan bon ku abo asta por hasi un gesto i regala hende. Tambe nan tin stay and play pa e muchanan hunga. Bo tin Olive Garden, bo tin PF Chang. Yega, bin wak bo pelikula den e VIP section i nos ta sirbi bo eiden. Kooiman, bo ke arma bo kas paden i pafó, bo falta material, sali na kareda bai Kooiman awe mes. P'asina bo arma bo baño, traha un hardin nobo, nos tin fèrf, delaste un kos, bo ta haya na Kooiman, habri di shete or di mainta pa shete or di anochi. Djadomingo, nuebe pa dos. Airtec, airco bo mester? Airtec tin bo airco pa bo. Black Friday ta on tambe na Airtec cu e Boreal of tambe e Gri. Tur e airconan aki ta bay na prijs special cu free delivery. Bishita nan, probecha de Black Friday, cumpra bo airco na Airtec aki na Playa patras di Arcoiris Kleuterschool. Apex ta keda na Barcadera. Apex ta keda na Barcadera. Nan tin cement pa bo. Nan tin, ademas di cement, nan tin pa bo tambe santo pa basha, santo pa pleister, pavers, klinkers. Tur esei bo por haya na Apex na Barcadera y nos ta deliver pa bo tambe. Wine and Dine su restaurant ta warda bo. Surfside Beach Bar pa bou di Cura di Airport. Tambe bo por haye bo por haya Café de Plaza, dushi lugar pa come un bon sate cu batata brother. Tremendo comida ta, un bon steak tambe nos tin pa bo. Of aki na mes, ke pasa di Wilhelminastraat? Sinta trankil, dal bo biña of dal un dal un como e un un champaña, un prosecco, tur esey bo por dal inanan. Of bo bay tambe banda di hotel, bo por haya e Salt and Pepper, Sopranos, Fishes and More, Tango, of tambe Hadicurari y tambe bo por haya Mumba. Pasa bishita nan, nan ta warda ariba bo. Y e fiesta di 45 aña di Musical Time ta on. Setco Boulevard, Setco Esoville, busca bo ticket pa bo no keda afo. Ta cos bon ta bay tin. Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania. 592 0804 ta e number di telefon. Hasi trabou di bode i kurir pa bo. Esei ta e servisio di Post Aruba NV. Blossoms Restaurant, 586 3388 ta e number di telefon. Blossoms Restaurant. Hasi bo reservashon awe. Pa asina bo tambe tin bo Christmas dinner i probechá ku den luna di novèmber 20% di deskuento ta loke nos tin pa e lokalnan. 586 3388. Kome dushi kome bon. Blossoms Restaurant ta warda bo na South Beach. Un seis sinku ta e number di forenses. Abo ta envolvi den un aksidente ku bo vehíkulo, yama un seis sinku. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z! Roof and Home Restorations. Si bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, ai, esaki ta e lugá ku bo tin ku yama. Nos ta e pròfnan, nos ta e profeshonalnan ku ta kla pa atendé ku bo dak di kas i bo dak di negoshi. No duda, yama 741 48 10 awe. Atco Heavy Equipment. Si abo mester ekiponan pisá pa move un container di un lugá pa otro, bo mester ekiponan pisá pa pone pa losa tereno basha edifisio abou, Atco Heavy Equipment ta kla pa yuda bo. Office Systems Aruba, Elekshon ta nos! Sí, seis di december, bo sa ken ta bai sit on this? Awel, e stulnan di tur kolor ta warda bo. Esei ta na sit on this di Office Systems den Frankrijkstraat. E supermerkado pa tur kos di ofisina, pero tambe pa tur kos material di edukashon. Pasa bishita nos awe. Nos tin e mihó preis na Aruba. Seis di december. Abo sa ken ta bai sit on this? Awel, prepara bo pasobra Office Systems ta on ku su sit on this. Nagico, sigura bo vehíkulo, sigura bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero, aya na Nagico bo ta hay'é. I si bo tuma tur, bo ta haya un extra deskuento tambe. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo ke service bo auto, bo mester tapijt, wiper etc. CarQuest ta warda riba abo awe. Pasa bishita CarQuest pa asina abo keda kla tambe ku tur loke bo mester pa service bo auto, taira pa auto, bateria pa auto, azeta, oil filter, wiper, luz, bombillo, pito, delaste un koko nos bo mester, nos tine pa bo na CarQuest. Fast Ticket den Branch, bo ke biaha December, pero bo no ke warda te e dia Anto bo kier e ticket mas barata? Awel e ora bo tin ku kumpra e wo. Bin ku shen heldo, kumpra bo ticket. Pero tres dia prome ku e biahe, tur kos mester ta paga. Bo ta wardando un sam pa december? Bai kumpra bo ticket awo ku shen florin. Ora bo kumpra bo sam, bo ta paga e resto i bo ticket ta di bo i bo ta riba avion. Ke men probecha na momento ku bo reserva duna nan shen florin, ya bo ta haya bo ticket den bo man. Pero tres dia prome Ku e biahe tur kos mester ta pagá. Yama nan pa mas informashon, 583 5353. Ecogas, e bòter di gas chikito, nos tine pa bo na Ecogas. Probechá kumpra bo bòter chikito di gas na Ecogas na Tangi Flip, pero tambe na San Nicolas na Bernardstraat, einan e ta situá. Probechá. Aruba, e kampion, bo mes sa, e siboyo pika temperá den su bòter, e piská djampou, Tur kos ta warda bo aya na Campion Champion Sound Service. Nan ta warda riba bo awe. Pascal, awor si ta bueno, pero trip me? Atro, Roman, bon sigui biba, bon por sigui biba asina. Ey, nos hay chocolate regalo we, nos hay bolo, koe bia bolo, se bolo di Clifford Heiliger kasi ayer. Awor tur e politico na ta come aki pa ora campaña caba midi corre in caso ma bira gordo. Inta pasa de porta. E Ne parti final aki speed Banana, banana. Banana bread. Banana kalé. Wel. Ati e kalé tambe. Awe riba dia 11 di november e banda musical Suona a lansa nan prome cancion promocional pa e temporada di carnaval 2025 y a pone disponibel for di 11 ora y mainta cu 11 minuut. Ke men 11 11 Suona a los nan Canción promocional. E cantica aki ta un cover di Karol G cu ta titula Contigo, pero e ta rearegla pa Raúl Piar den e genero soca. E cantica aki ta canta door di Arienne y Ezra y el a worde graba door di e musiconan di Suona mes. Suona lo ta riba caya den Carnaval 71 cu Aruba Tourist Carnival Group. I na e parti final aki di nos informe nos ta bai laga bo den man di e kanshon promoshonal aki di Suwona. Pasobra manera bisa bo awe karnaval ta ranka sali na Aruba 11 van de 11e djesun djesun i a skohe e kanshon Contigo di Karol G pero den e genero di soca pa asina prepar'é pa karnaval. Esaki ta e banda Suwona. Pasa un felis atardi oyente bo tin ku e manda ta djaluna. Un sunchi carnavalesco Pa carnaval. E no ta pa Arian si, no bay rabia Elsa, ta gewoon general. We love you all. Te mañan, mañan merdia na e mesun ora y na e mesun emisora. Ata aki Contigo di Suona. Te mañan.